Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti umuna apasat ti seriya tayo ita alawas ana paunuhan. Aya kan kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mang Temyong! Kartingam! Umay ka ditoy! Apay ka di Madam Adabel. Umay ka ditoy, kunak! Tapno maamwam, no apay nga ay ayaban ka! Ay, wan Madam. Kartingam Nakabumbuntok ka nga gunggunay! May alawan Madam. Anay ko. Ay, nasakit itumang ko. Kan timugin ko anay tugtog. Ay, unay kamatan, Mang Temyong! Agdardaras talang arudan ngam kastapay lang! Di kan tumat ngamin agan-anad! Ay, pasensya kayo na, Madam. Gapuiti kadadaras ko nga umasidag kada kayo. Ay, naidugmamakmatan. Tabasol ko pa yan, no apay anay dugmam ka? Ha? Ay, awan, tinbaga kakasta, Madam. Ay, apay ka din nga main. Ingka irwar tilugan, agsawar ta. Kartingam! Anya? Ay, pagsawaran tangay, Madam. Kompormedita na. Isungarod nga agsawar ta, kunak. Ta kompormeditan no sa dino ti pakadandanunan ta. Ay, nagluko talaga na ito yan, Madam. Mapan ka no agsawar. Ngam di na matgayam amo no sa dino ti usto apapanan. Alan Mang Temyong! Ay. Agaraw ka ditan, taintan agsawar. Partakam! Ay, uwan, Madam. Ay, ginaya na ka magna. Narigatan no may tublakak manan. Gapo iti panagdardaras ka. Mang Igme, parang kunak nas ka na papintasan tayo pa iti resort. Tapno umado pa iti umay dito. Anya ka di nga improvement ti kayat yaw sir. Sikaman ka de. Anya ka diti makita makaslakurang dito yung resort ko. Kwa sir. Kasla kurang ti cottage. O, no kurang di agpanayon tayo. Ay katuan sir. Kay naskan nga agnayon kayo pa iti swimming pool. Sige, iso ti aramidin tayo. Ang naskan met nga agnayon kayo iti trabahador. Tapno mamintinar ti kinalinis ti resort. Katuwa na, day talaga ya. Sir. Ngam namnamaan yaw. Anak kalto ti gastos yaw. Wan, Mang Igme, amok na kita. Saan nanaskan nga isuronak? Pasensya kayo sir. Ketala. Namnamaan yaw amatong palamain dagita aplano yaw. Napaot mo ti saritaan niyo ka ni Sir Vince Igme. Ano man ang ti plano ng aramidan dito'y resort na bakit? Anya? Uwen. Kaya't napapintasan. Tapno ad-ada nga umadukano ti umay dito'y. Adula nga rudan ti umay dito, iti pa'y lamap na kaya. Nalaabit akasta, bakit? Amumatayin. Kaslasan amapmap na iti addakan kwa na. Ay, una yan dagita babak nang. Bay amon bakit? Tinapatag, di natapay katan dito'y kastrabahadur na. Sa bagay matkit di alakay. Tanong papanawan na ta, ay na. Marigatan ta siguro wa makabiro kiti trabaho ta. Ay kat sigurado day ta, bakit? Ngamain, bakit kan lakaytan? At ayo mo't kan tinasawar ta, Madam. Wen nga rod, sapay nakapudpudot. Kahit anya-aya ka diti plano yaw. Agsublitan iti mansion, Mang Temyong. Ay, uwan, Madam. Ay, saan gayam? Ah. Mapanta pa iti flower garden. Kaya't ko akitaan dagiti agkakapinta sa sabong.
Ay, iwan, madam. Anyan, kunak no agsubli kami ije mansyon. Ay, saan gayam, Mang Temyong? Ay, Mapantaman pa ije resort? Sakbay ang mapanta ije flower garden? ay, sige, madam. Anya ka din ti oras? Ay, alas 12, madam. Mapanta pa'y nga rod mangan, Mang Temyong? Agsublitan ije mansyon. Ay, matungpal, madam. Ay, sana mauawatan na ito yung babae. Tadaan saan ti panunot na. Napanan nyo ka di kakatimyaw. Pinanawam mo tiyar aramidom itay. Ay, napan kami man nagsawar kini Madam Annabel itay. Ay, kunaklakit din no napanan nyo. Ta pinanawam mo tiyar aramidom. Sigurado akaungot na kamanin ka ni Madam. Ay, lakit di ah. Ay, napang kami lang nagsayang iti oras. Anya, apay, napanan nyo aya. Nagrikos kami dita farm. Awa magayam ti importante nga ramitin na. Ay, sinayang na lang ti oras. San abale, tinapatag, iso, tinangayabkan ka. Tapno di na ka manen pagungungtan nga awan gap-gapuna. Adiw mat gayam tinaskan am aramid dito yung flower garden. Kan ijay resort, Mang Temyong. Ay, wan, madam. Iso ano mabalain. Agnayon kayo kumapay iti tao yaw. Ta saan may akabailan no dakdak kami lang. Anya? Ay, wan, madam. Tanuado ti tao yaw. Nadardaras ti improvement ti resort yaw. Gaputaado kami nga gubra. Adamat gayam basit nga amo, Mang Temyong. Ngam apay nga italaang nga ibagam kanya. Ay, adwa talaga ti amok ka. Agam no sa andak adamagain, ay talaga ajak ibaga. Napaidam kamat alakay, anya. Ay, saan mo, madam? Ijak lang amin kaya ti maungtan. Apay, naungatak ka di, Mang Temyong? Ay, kituan madam. Basit lang at mo magustuhan. Ungat atagaws. Ti kunamkit di. Awan ammo, Mang Temyong. Iso akanayon ka ang maungtan. Ala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Tikit di pagsayaatan ti resort ti planuan ta. Ay, kunakedi no ti masakbayan ta ti planuan ta, madam. Ay no, Mang Temyong. No agarapaap ka, jay mat posible ang mapasamak Saan adya imposible? Ay, kung kunaklaang da jay, madam. Ay, ngam, seryoso akiti da ito nga ibagbagak, madam. Anya mananday ta, Mang Temyong. Talaga ang masapul ti ado at trabahador. Tanarigat gamin, no may sa ti agubra dito'y farm. Kini Jerry South. Ta siyempre, saan amay pa may sa ti trabaho, tamagudwa ti oras. Ala, wanan, Mang Temyong. Mangkita ka nga ron iti mabalin tayo ang maayaban dito'y nga agtrabaho. Ngam pilyam, jay saan adagmal akaskan ka. Napintas gayam dito'y Vince Resort. Nalawat ti swimming pool da. Ado pa'y ti cottage da. Wun, talaga, best. Ada pa'y eco park da. At ado ti makita. Wun, best. Iso at talaga adaywan dagiti tattao ti Vince Resort and Eco Park. Wun nga rod, best. Kan adda pa'y nalawa a function hall da. Ag-cater da pa'y itinaduma-duma nga okasyon. Wun, best. Iso ano agkasar ka? Dito yan ti venue yun.
Anya aga pong agrentaak iti reception. Papintasakit di ati resort ko. Tapno isunto ti Agbalin Avenue ti kasar kunto. Ay katun abes, may mayat manenday ta plano. Sir, amuyo ka da eh. At daim may nagpasyar dito Eco Park tayaw di na minsan. Nakapimpintas, sir. Anya? Huwag, sir. No nakita yaw. Ang mga makayawan kayo iti kinapintas na. Apay adi na kinayaban tapno nakita ko mamad. Ay, katno busy kayo nga umininom iti arak. Ay, artak kayong tumat nga main. Anya? Kan may saan kayo nga inayaban Ang mga ibagayo man ay nasurutan yaw. Kat isupay apakasaksakitan tinubiyayaw. Anya? Katwan mat, sir. Katno napaklan kayo babae raw. Magigme, kayat mo kadi adi ka sweldoan iti 3 a bulan? Isan sir. Kung kunaklaang dayjay. Katno nakasingsingpat kayaw. Isu ajak pimampanaw dito resort yaw. Ay, sika talaga mangigme. Jak amo ti bagakin ka. Mang Temyo, nakita mo ti resort dayjay Avin. Saan ka di? Ay, wan madam. Nakita ka. Gaputa saan lang anam na minsan anapantay jay. Ay, apay ka di, madam. Kaya't ko atuladen ti resort na. Ay, sus. Di pa ikit ibagadan a branch ti Vince Resort ito resort yaw, madam. Awanak iti mood tapno makiinnangaw kan ka, Mang Temyong. Ay, sus. Kimarumanan da ito yung babae. Ay, kasano tayo atuladan, madam? Jack imbaga atuladen tayo amin. Mangala kayo lang iti idea ijay, no kasano apapintasan tayo ti resort tayo. Madam, ada ka di parikot yaw. Awan, Nana Helen? Jack? Agparikot? Ang maapay nga rod akasta kayo, madam. Kaslaawan mo't gaganay-gayan yaw. Maburi-bura naklaan, Nana Helen? Apay ka din amin, madam. Kasla kumapkapsot matan ti resort tayo. Manmanon ti umay ataw. Ha? Sapay nagpanayon ak iti trabahador. Sa dinon to ti pagtaudan iti may sweldo kadakwada. Pumigsan tumutla ang ti resort, ma'am. Uray puutin nyo. Iso adi kay agparikot. Among kaka, kasta unay ti panagparikot ni madam, gaputan nakapsot ti resort. Ay, kasla saan mo't ngagpampanunot ni madam? Asino kumagamin ti agresort ita, ket pasaray masapang agtudaw? Amumutan ni madam. Ay, kasla maumuma akong ngagtrabaho ditaw. Ngam nagkarita mo't kadagiti dadakkel na. Asaan ta apampanawan ni madam? Day tangarod kat kaka. Kan may awan mo ti sabali apanggadan tano pumanaw ta ditoy. Ay, husto ka. Iso nga aganos talatan Sa nabalay, takabaalan tayo matapakibagayan ni Madam Annabelle. Si kamot best. Dito'y matlatan barti kanayon mo apangawisan kanya. Kaya't ko nga ro ti uminom manan, best. Apay, di ka di maama. Nga adda masalaw mo nga am-am-mom dito'y. Katanya ko ma. Tao akmat akas kadakwada. Nga maamangan no anyan to ti kunaandakan ka. Ay na, bayam ida, best. Tinapatag, makapag-enjoy na. Apay, anya nga min ayat ti pagkaskas ta ang best. Masiguranak nga ron iti panagbiag ko. Ni, apayan. Kat no nagsaya at ti panagbiag mo. Napintas ka, baknang ka, at naaminan kan ka.
Adu ti kurang iti panagbiag ko, best. Ha, boring. Kan may isa, nalidayag. Gaputaawanan dagiti dadakkel ko. No awan siguro dagiti trabahador akad-kadwak iti inaldaw. Diyak laamon. Ay, mariknak ti marikrik ng best. Ngam agbalin ka kumalata na tibkar. Makiasawa ka nga minen. Tapno maadaan ka mat iti bukod a pamilya. Barang iso ti mangpuno iti kurang iti panagbiag mo. Ay na best. Saan pa yan nakasagana iti commitment? Agpabaknangak pa ikit ni. Tapno masaganak anaimbag ti masakbayan. Badlaw ko kat kanayon analiday ni Madam, kaka. Kan kanayon pa'y nakainom tunggal sumangpot dito'y mansyon. Ay, no daduma. Pampanunutan na mula siguro dagiti dadakkel na. Day tamo tinapanunot ko. Ngamjaklatan agsasao. Tano kasarita kat makapungtot mag. Ay, urayem latan nga iso ti mangirugi iti saritaan. Tano si kati mangirugi iti saritaan. Sos! Ang mga agunget madan. Ay, sos! Day tangarot kat. Kaasimot ni Madam. Madlaw ama is-stress unay. Wen nga raw. Naimbagtado dagiti gagayim na. Tay suda pa iti mangliw-liwa. Kenkwa na. Kompleto ka dimot lang nagiti na isang pata materyales, mangigme. Ay huwan sir. Awan surok kan awan kurang na. Rugyan yung arudan ati papaaramid ko. Anya pa lang tararamidin yung Ay saan pa'y matasimbang patdagiti karpentera o sir? Kunak man no aday na yabam. Ang bigat da payla ang umay. Ngala. Basta inton makasangpet da, rugyan nyo adagos, wan. Huwan sir. Nasayat. Sayang. No kumay di payla ang anaaramid ti kasta oy. Nabayag siguro nga adu ti mangdayo iti resort. Nasa na bale? Ta marugyanan ti improvement ti resort ko. Nakapulis kayo, Madam. Rumwarak, Nana Helen. Awon na, Madam. Agan-andad kayo. Agyamanak. Kat diyo ko mabaybay anti trabaho yun dito mansion, ha? Uwan, Madam. Saan kayo amadanagan? Wan gayam. Agluto kayo iti agkakaimas amakan inton malam. Ado ti umay abisitak. Uwan, Madam. Anya ka di ti okasyon. Awan ti okasyon, Nana. Basta agluto kayo iti ado, kan kaimasan nyo. Diyak kayat ama ibabain kadag iti gagayam ko. Matungpal, Madam. Oh, best. Talaga apag-aayat mo day to a resort, One best. Nagmayatmat ngamin dito eh. Kasta? When? Adda a pinapintas da daytoy a resort. Oh, best. Adda umasidag ka data. When nga rod? Uy, no, best. Nagguwapo si ka. Ha? Guard nga ta dayta? When no? Janitor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy teserya tayo itaalawas ang napauwan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, nakita ni Annabel ti Vince Resort kat maapresyar na ti kinapintas ti nasao a resort. At adamat a pinapintas ni Vince ti resort na kat nakunangarod ni Annabel at tuladan na daytoy. Iti may sangal daw, napanda Annabel ijay Vince Resort. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas a napauluan. Aya, ken kinabaknang, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Talaga pag-aayat mo dito a resort, best. What best? Nagmayat ngamin dito eh. Sa bagay. Ken, ad-adda a pinapintas da daytoy a resort. Adda umasidag ka na ta. When garon? Ay na, best. Nagwapo si ka. Guard nga ta dayta? Wano, janitor. Si kamat, best. Anya agad wano janitor. Amangan mat no iso ti owner daytoy a resort. Good morning. Welcome to Vince Resort. Good morning mat kada kayo, sir. Kat pagyamanan mi, ti panang welcome you kada kami. At day may abisita tayo mangigmi. Sino dang ay, sir? Tsaka mo. Diyak dinamag nun niya tinaganda. Basta dua babae. Kat agpada na pintas. Oo. Amangan mat. No dagay jay ti ibagbagak ide nga imay. Siguro. Diyan may sa sophisticada. Idinto ta diyan may sa kat simple. Isudang agpaysaw, sir. Isuda ti kanayon nga agkuy-kuyaw nga umay ditoy. Diyan rod may sa tinakaagaw iti atensyon ko. Diyan sophisticada na pintas. Ay, kat, nakiam-am mo ka kumaakadakwada. Ito sumaro naman nga umay da. Sarabale, tagsubli namat siguro manan. Sigurado dayta, sir. Isu nga inton sumarunaw. Alistuan yaw ti makiam-am mo kadakwada. Mang Temyong, adon ti ka barbaro ang makita ijay Vince Resort. Ay kasta ka di, madam. When? Kada kayo. Kaslaawan mat malmalpasyo dito eh. Ay adumat madam. Hey, ay dyan nga tano isara tayo pa'y tirisaw. Tapno na parpadas ti panagtrabaho, may. Anya? Angam sayang ti aldaw no maisara. Sayang ti kita, Mang Temyong. Ayun, madam. Ay naginat mo ti panagtrabaho no ado ti kanayo na tao. Siya na bali at bumawi tayo to. Inton manglukat tayo manad. Okay, sige. Agsara tayo pa'y nga rod iti talo a bulan. Ang ampartakan nyo ti agtrabaho, naskan anapimpintas ti resort ko. Ngam ti resort dayjay a Vince. Apay ka no a temporaryong agsara ti resort, kakatimyaw. Insingasing ko day takin ni madam. Tapno makapagtrabaho kami anaimbag. Sa bagay, husto mo't day nga insingasing mau. Wan tanay. Kaya't naapartakan mi ti agtrabaho. Gam kasano nga raw. Kaado mo ti istorba. Saan mo't ngamin amap-map iti resort na. Kaya't nangarod nga artapan di resort akan ayo na papapanan me. Apay, napintas ka nila unay day dya resort. Ay launay Kasta aya. Wan, kasla para iso si ka. Nakapimpintas. Anya. Wan, kung nagtubat, anya ka ganya, patsindak ka dilatan. Ay, numapan ka ijay, ay na. Hambangan no ibagham nga da ka ijay, tangatang, anakalugan iti ulaw. Ay na, dinakbad paglulukwan. Kaputa sa anak ang makaruwar dito mansyon.
Papalan na kit day. Nala, agmerienda kan. Tapno ituloy mo, ter aramidam. Ang mga makita na ka, di kadwam katagriripay. Good morning, madam. Good morning too, sir. Pakaragsa kakti sa sarong karimanan dito resort. Kasla solo flight kay ta. Adda ka tuwag, nga masadot aromar, adda ijay lugan. Kasta ka di? Aywan, siya gayam ni Vince. Mabalin ka di amaamuan ti madaydaya wanagan mo? Syakmat ni Annabel? Nice to meet you, Ma'am Annabelle. Kat ulitek, very welcome kayo dito resort. Agyaman na, sir. O sige, panawan kayo pa. Enjoy the day. Thanks, sir. Husto ni Maricel. Iso ti akin kukuha iti daytoy a resort. Kasla nabayagan kayo madam. Abay, adda ka di reklamo? Laglagi pam ang masusuwelduan kalaang, Mang Temyong. Awad, reklamok madam. Mas daawak lang aming kahit. Wala, tanaimasan mi tinagistorya iti akin kukuha iti dayjay a resort. No kasta. Naam mo mundakin kukuha iti dayto a resort. Siyempre, alangan mat nga ibagak ang nagistorya kami. No di kam nagamam mo. Ay, ay, gabita man pa yan na kinistorya kayo iti napaot. Saan nakadagas at tao, tapno saan ang makipagayam. Kasla ka, kayat kalata kadwa, nga uray nagalas day ta itsuram. Anya? Katisumat, Mang Temyong. Ay, naalas ti itsurak? Ay, kabailak nga anusan ti ugali o madam. Magano siya klaang ti makaanuskin ka. Iso nga. Ayatan nakidi madam. Kayat mo ka di ti masipat, Mang Temyong. Ay, ano day tati panagayat mo? Tisipat, madam? Ay, no. Awan ti sumgan adut-dut ko kan ka. Awan ti mariknak para kan ka. Awan aga madarik na kada kayo, madam. Mang Temyong! Ay, kuha. Ay, joke only. Ala, ag seatbelt kayon, madam. Tapno ag subli tayon, ikay mansound. Napilgayam tinagan di babae kanayon nga umay dito resort magigmi. Agpagayam kamin. Ay kat arman yun sir. Apay, anya pagkunkunam kanyak babaero? Katwan man. Anya? Kayat mo ka diti matungpa? Ay kuha. Tapnad at dapay ang malupap tagong mo. Ay isan sir. Di pa'y awanan pagang sakno kasta. Ay, kasto lang arudan ti agong ko. Ay, adda ka nun nabartag anak kaungat kanyak. Kahit dinanog na idi ti ropak. Daksang gasat, daytoy agong ko tinatamaan. Iswa kastoy matayin. Anya ko matibibiyang ko iti si istorya. Apay damdamaga kaya. Idi ka ubing kuday jay, sir. Ibagbagak laeng tapno diyo ibaga kastoy tinakayan nakak. Guwapo ak matkano asigaw. Saan man na dahil ti pagsaritaan ta? Diyay kit di ibagbagakan ka babae. Siputan nyo na yung baga. Mga no kakompetensya kiti negosyo. Kat umay lang agsisiim dito yung resort. Iso kanayon nga umay. Posible dahil tamang igme. Isong obserbaran nyo na yung bag. Narigat tibas tagtaliklatan ita apanawen.
Ada planok. Hanya ka di dayta, madam. Plano ka makigayam iti dayjay a Vince. Kat inton na dakat kamin iti tunggal maysa. Ijayak ti panagsosyo ti negosyo mi. Anya? When, tauray nakapsot ti negosyo. Adda dagiti negosyo na abak-up ko. Kasi ka, adakan ka amin na pangadang, madam. Iso panunutin yun na imbag. Ala, ibagak to kada kayo. Inton makapagpanunutak ana imbag, Mang Temyong. Na, plano mo't ni madam ti makisosyo iti daya Avenge. Asino day ta, Vince? Ay, di manakin kuko iti resort akanayo na pagpaspasyaran ba? Panagkunam ka day kat posible day ta mapasamak. No umanugod ni Vince ay mapasamak day ta. Na, saan nga taga isarsarak ni Madam tinigosyo na? No agpadada ti pagsayaatan da adwa ti panunutan da. Ay sa mo siguraw. Iso akin no nakidi madam. Panunutan na pa'y anaimbag ti amin. Sakbay nga ijaya na kin ni Vince ti panagsusyuda. Amok naunag manan ti pampanunutang best. Iso nga inayaban nakmanan dito'y bar. Diyak nga rod makapagdesisyon ana imbag. Apay ka di. Uray anya ti pamayak. Nakapsot lata ti resort ko. Diyak ka muna apay. Siguro, jay lokasyon na. Wano, talaga asaan ang makaiayo ti resort. Ha? One best. Iso a plano ko mati makisosyo ka ni Vince. Tapa nagkita kat napigsa ti resort na. Anya? One best. Iso at damagan ka matkuman anya ti may bagang. Tano at dadamang temyong kan nana inday. Kunada asa anak kanong agdarasudos. Ngamin, kwarta ti agandar iti daytoy aplan panuag. Para kanya, husto da, best. Saan mo pa'y unay nga am-amon, Vince? Amon kumapay anaimbang, sakbay nga agtalit ka kenkwana. Agyaman na, best. Uray kas kasano. Nalawlawagan ti panunot ko. One best, sana pa nangupay dayto ken ka. Jakmat kayat amayaw awan ka. Iso asapay kumata denggem dagiti singasing mi. Amo mang igmi. Maragsakanak. Kaputan nasingad kami ka ni Annabel. Kahit anya nga ti plano yaw, sir. Arman nyo ka din. Kasla ka la teenager. Dahil tala aram-aram ti sang kaibagam. Anya nga ron nga sir. Mangisad kamot. Sakmat na tanto min inom. Sika mismo ti nakaibaga abak nang rayjay. Isa plano ti makisosyo ken kuwanay ti negosyo. Anya? Apay. Awan ka di ti bilib mo kanyak. Panagkunam ka di kat jak kabaalan nga aramidan na ita. Ay, dakal ti pamate, kakabaalan nyo na ita, sir. Kat da kayo doan niya ti amuyo apagsayaatan yaw. Di isaw ti aramidan yaw. Temyaw, kanayon mo tan arumwar ni Madam. Ayun nga raod. Di na pa'y ibagano na duma ti papanan na. Ay, ijay siguro ayan ni Vince, Ay na, madanaga nakparakan kwa na. Ay mga nos asikasundan di pa nagsusyoda iti dayja Vince. Day tangarod kat. Uray kumaano, ibaga na magtapno amuta. Gak nga rod matsyempuan, tadamaga kuma. Jay kumamayat timod na. Tapno dinak manen ungtan. Huwag nga rod Damagag tumutlaang kan kuan at may papan iti dayta. Ay na, uray kaskasano.
Jakmat kayat ang maisagmak ni Madam Annabel. Napatag kanya ko ni Madam. Agyaman na kanabel. Gapata kayat nakagbali na gayon. Awan ti makita ka parikot iti dayta? Iso nga apay kit din asaan? Agyaman manan. Agyaman akmat. Gapo ta nagbalin agayam ko ti akin kukwa iti paborito a resort. Agasam ta paboritong paigayam ti resort ko. Wan, Vince. Iso nga ijay ti pasaray papanak. Mabang-aran nga mintiriknak. Tunggal adak ija resort mo. Agyaman no makatulong ti resort ko kin ka. Huwag kayam. Madamag ko man lahat. Tiyan niya. Kanayon ka ngamin iji resort. Ngam, kasla di driver mo, ano di gayi mo, mati kanayon na kakuyog mo. Wan, Vince. Gaputawan matkabsat ko. Kan, awanan dagiti dadakkel ko. Gaputa naggidanda apim musay. Ha? When Vince, na-aksidente da, idi mapanda ko maitimay sa a business trip. Daksang gasat, tadida nakangasat. Oh, maladingitan ak iti dayta anamwa ka na, Bel. It's okay. Nabayagan anaklon ko ti amin. Nulang da to, ma. Panagriknak kat boring ti biyag ko. No awan dagiti katulong ko. Diyak amuan. Sana bale, tada kami agayim mo. Saan da ka abaybayan? Agyaman ako, Nay. Vince. Oh, inuman tang tinorder ta. Inumoy mo na ita Diyos mo, tayo magbat ng tibir ko. Okay. Ay, Madam, nasingad kayo magayaman kin ni Vince iti tunggal may siya. When, agayam kamin, ngem di kay madanagan mang temyong. Husto, dagit imbag-bagayo kanyak. Nasken, amaam-amok pa'y anaimbag daya at tao. Ay, hehe, agyamanak Gapo ta ipang pangagyaw, dagiti ibagbagami kada kaya. Ngem, di ka kumaaglab-labas, mang temyong. Kasano ajak aglablabas, Madam? Kasla nalalaing ka ngamin ngem iti siyak no dadduma. Kapudno, mate. Temyong? Ay, mang temyong? Mang rugi ka kadimanan? Jokulay. Alakit din. Paandar mo ti kotse. Kaya't konti agsubli, ija mansyon. Panagkunak, nan-anayan ti kinasingad mi ka ni Vince iti tunggal maysa. Madlaw ko nga road best. Kanayon kayo nga agkuyog. Di nakpain ay ayaban no dadduma. Pasensya kan ha, best. Amumat nga da plano. One best, maawatan ka. Ngamjay kanayon ko nga ibagakan ka. Agan-anad ka. One best, katagyamanak. Sapay ko mga rod, tabaligi da ito'y aplano. Agbaligi ka, best. No pagimbagan ti adda iti panunot mo. Sa bagay. Ngem, sapay la kumaan. Ta saan laang a negosyo ti ma-develop. One best. Sapay la kuma. Taagin na si dagday tapuso yung ado. Mangigme, agbagay kami nga taka ni Annabel? Uwan, sir. Agbagay kayo launay. Apay, agayan ayat kayo kadain. Saan pa eh? Ang nasingad kami matan iti tunggal may sa. Kahit anya nga iti plano yu itasar. Planok nga arman ni Annabel.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, umapal ni Annabel iti Vince Resort. Gapu tanapintas, kan napigsa daytoy. Idinto tanakapsot ti resort na. Gapu iti dayta, napanunot na ti makisosyo kan ni Vince. Di na ammo nga isumat ti plano ni Vince nga aramidan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agbagay kami nga ta ni Annabel. Uwan, sir. Agbagay kayo launay. Apay, agayan ayat kayo kadain. Saan pa eh? Ha? Ngam nasingad kami matan iti tungkal maysa. Kahit hanya nga iti plano yu ita, sir. Planok nga armen ni Annabel. Ang ay ayat niyo ka din ni Annabel, sir. Bay ampay na ta ayat-ayat. Ah, Tinapatay. Aklonan na ti panagayat ko. anya? Wen, mangigme. Kat ijayak adagos ti panagkasarmi. Tapno agtipon ti sanikwami kat adda abumaknangak. Anya? Apa kita anak? Di na kon kontraan. Tainton addan abumaknangak. Nayunak ti sweldom tapno awan met makunkunam. Pangipananda nga ta kadagita adingwan. Nakadadumat. Hindiya ka mo, madam. Saan mat ngayon bagaji driver? Linabsan na talang. Anya? Wan mat, madam. Imbagayo kumaakayat yung amamuan, ah. Tapno pinasardeng tapay tilugan. Dinamag to. Lakian ka talaga. Awan pa'y matsiseryoso nga makasarsarita. Ha? Seryoso ak madagasarsarita, madam? Di nakpagpungtutan, Joven. Awan lang arudan ni Temyong apiloso po. Siga man ang tinaisokat. Ay, pasensya kayo na, madam. Masikura anak ngamin. No sa nakagkatawa iti may sangal daw. Denggam ti ibagak, Joven. Ah, No adda man ti mangilabas iti adu adingwan ditoy. Damagam adagos no sa dino ti pangipananda. Kan no asino ti akin kuko. Ngam, apay ngay mo, madam. Basta tong palam ti bilin ko. Uwan madam. Ngam, mabalin ka di amamuan, no apay. Sana bali tasan kumot nga ibagbagay iti sa bali at tao. Kunak man no lalaki ti riknam, Joven. Apay nga rod at chismosa ka. Sana ka chismosa, madam. Kaya't ko lang amamuan, no apay. Basta, Joven, maamwam to matla. Tawan mo tam tinaglabas, sipod na udya panagsarita mi ka ni Marcial. Ay, un nga agpaisaw, sir. Kumusta mat nga taday jayan? Diyan ka mo. Nabayag nga roda na saan kami ang nagkita? Sa bagay, nasaya at matsiguro ti kasasaad na. Ang mga nunadurasan ti farm na. Siguro. Wan siguro. Taadumat hindi dagiti dingwan na. Wani nga ron. Sa bali mo ti pagisman na dya tao.
talon kas kada agaywan kada iti dinguwen. Wan nga raw, sir. Isuan na lawa ti Animal Farm na. Annabel, espesyal na iti panag-dinner ta. Isa pinaisagana kiti gayam ko nga kinkukway ti dayto a class a restaurant. Vince, Ngam sakbay ti amin. Kayat ko nga awatem na ito simple asagot ko ka. nginginaan a bracelet. Wen, sapay ko man, magustuhan na ito asagot ko. Magusto ka talaga, Vince. Ngamin, dahito iti pag-aayat ko. Ang nanginaunay dahito eh. Di mo panunutan na ita. Ngamin, uray kang ginaan na banag, ipaahi ko ken ka. Wen, gapot ta espesyal ka para kanya. At na isang sangayan a lugar mo di puso. Vince, Ay ayaten ka unay. Kahit sapay ko ma. Tadi mo ibaga agun-gun dawayak ti kinasingad ta iti tunggal maysa. Sapay ko ma, maayat nakmat. Vince, saan asinsinan dahito abanag? Iso apang nga asim. Ikanak kuma itinaan-anay apanawan. Tapno panunutak dayta abanag. Madam Annabel, panagkunak katagdatdaton kada kayo ni Sir Vince. Jack ilibak dayta, nana? No siya klamay sa, awan ti dakas na, gaputag pada kayo nga awanan asawa. Mayat pa yan ti pagsapulan niyo. Iso nga awanan ti tubang no kayat yun ti madaan iti bukod jo a pamilya. Nana Helen? Ang dagita abanag kat saan arumbang akadengan iti dinarasan. Nasken a pagpanunutan a naimbag, tapno awan to ti pagbabaw yamin ton masungad nga aldaw. Wan, nana? Kat agyaman na kiti panangisakit yo kanyak. Napatag kayo kanyak, madam. Gaputasipod ubing kayo. Ada akon dito'y mansyon. Iso akasla anak kayon. Agyaman no kasta, nana? Nana Helen, talaga ka di akas dyan ni Madam Annabel? Anya akas jay na, Juben. Jay kasla sana mawawatan ti ugali na, nana. Huwag, Juben. Iso amarwam kan, itikas jay nga ugali na. Isumat lagayam anasingpot no daduma. Ay ngam, natangsit no daduma. Ay na, an-anusam ko man, Juben. Gapula ang siguro taawanan dagiti dadakkel na. Sabagay Wun siguro, nana. Dumtang tumot siguro ti panawon. Asumimpot ni Madam Annabel. Nagasat kayo, sir. Gaputan na pardas ti panagduras ti farm yaw. Kastamot ti Animal Farm yaw. Wan nga rod na naloling. Babaan iti tulong dagiti trabahador. Kat pagyamanan tayo dahil ta itinamarso ha. Ay na, progreso ti panagbiag yaw, sir. Gaputa amuyo asalimot-mutan dagiti saniko nga imbati dagiti dadakkel yaw. Wan na. Talaga nga inkarigatak apadurasan. Tapno saan amapukaw. Dahito ilaang ti pakalaglagipak kadakwada. Ay katwan na, sir. Nanakam ka nga anak. Iso adi na kabinaybayan ti Diyos. Kahit kumusta nga'y gayam ti organic farm mo, sir. Ado ka din tinaimula. Wen nana, napaduras dagiti hardinero tayo. Gaputan alibtak dang agtrabaho. Ado pa yun mayo amang kita iti organic farm tayo. Kasta ka day, sir. Wen nana, ket no ado ti imay akamang ti departamento iti agrikultura. Imay da impakita dagiti produkto tayo kadagiti kabarbaro nga espesyalista. Iti organiko a produkto dito'y ili tayo.
Kasta ka day, sir. Wen nana. Saan gayam asinsinan ti farm yo, sir? Kahit dagiti ngay dingwin yaw, napaaduyo ka dain. Ay ket adun Adun tinala ko nana. Ngem gimatang kami manen iti taripatuan tayo. Tapno adda manen ti mailako tayo. Ay na. Nakaayayat abuy-buyaan dagiti bulos a baka. Kastamot dagiti kaldeng. Ayun gayam, napanak ijay poultry farm yo idin na minsan. Nagpidot ako na iti itlog, sir. Ay katuan anana. Libre ti itlog ijay. Ay ngam ne. Agan anad kayo kuma iti papanyo ijay. Un, sir, di nakpakadanagan. Among Joven? Kasla agayatak matan ka ni Vince. Ikut. Adda kada kayo daytan madam. Adalin nyo anay bagtirik nayo. Jack nga rod maawatan tirik na, Joven. Anya ti makunam? Song batak nga ta? Ay, da kayo na ti mangedeng iti dayta madam. Narigatan no inakman kayo. Gaputasan ko matarik na tirik nayo. Wen matkit di? Maamakak ngamin. Amang ano pasakitan naklaan? Sanot siguro. No talagang agayat kan ka ni Vince, madam. O na yan ti kastoy. No kasta mariribukan ka pa'y laang. Di ka pa'y agdis-desisyon, madam. Agyamanak. Kasi ka, awan ka di ti planom a makiayan-ayat? Ha? Awan pa'y, madam. Sanak pa'y anak ka move on iti panangisi na kanyak ti girlfriend ko. Ha? Anya girlfriend? Un, madam. Nadanak iti girlfriend. Ngam, impagarup ko ano na pudno ti panagayad na kanyak. Ay ngam, ubaw mo't gayam. Wala. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta, Joven? Amangan, no ad-adda ang masakitan, tirik nam. Mangigmi, makamo ka palang iti resort. Ha? Papanan nyo ka day, sir. Inakman pasyaran ni Marshall. Ha? Ay katwan sir. Inak kumustahan. Kan inak kita no napintasan ti farm na. Tanong napintasan. Ipasyar kon to ijay ni Annabel. Ha? Ay, alawan, sir. Di yung pakadanagan ti resort. Saan may abay-bayan? Sa bagay, agtalega kada kayo. Kan may lang aldaw nga awanak. No namang biro kanyak, ibagayo nga adda akton dito inton bigat. Wen, sir. Ne, jak ni na mati papasyar mo Vince. Apay, saan ka dia welcome dito farm mo, Marshall? Saan mat nga iti kasta? Nabayag gaminan jay na udi nga ipapasyar mo kay. Wana, busy ak anang papintas iti resort ko. No kasta, impamaysam ti atensyon mo iti resort mo. Wen, Marshall, iso ti pangalalaki ti dakkal ngen kam. Iso nga ita, dakkal mo ito natin mapaspastrek na. Nasaya at ano kasta? Wen gayam, ninayunan mo't gayaman, di tarakan mo adingwan. Wen Vince, gaputa day tamat ti isem ko. Iso nga inkarigatak tinang bangon iti farm ko. Wala, no siya, nalatak itan jay resort ko. Ado akanayon ti tao. Maragsakan akparaken ka Vince. Sapay ko mata agtultuloy ti panagdoras ti panagbiag mo. Bak nangak matita na. Milyonaryo akon. Wen Vince. Kat sapay la ko ma. Tamanayunan ti kinabaknang mo. Kunak ano nalipatan na kanday jay Avin, sir. Saan na Loling? Napanunot na matibim masyar. Un nga rod, sir.
Ngam kasla sa baliitan ti ugali na. Wen nga rod nana, ultimo pa nagsasauna, madlaw a paramagitan. Masapul aya nga ibaga na ang milyonaryo itan. Wen nga rod nana, Di na mo a bilyonaryo kayo akasarsarita na, sir. ala, bayaan yun nana. Amangan no'y sumatayan diragsak na. Basta inton umay dito'y, pakitaan nyo latan iti nasayaan. Di yun kontraan, no nyaman ti ibagbaga na maipapan iti kinatao na. Apay, sir. Agsubli ka di manan. Wen nana, day tamat tinakuna na kanyak. Bak nang lakit titigay mo nga akin kukwa iti day ti a farm. Ado dagiti dingwan na. Ken, nalawa pa iti organic farm na. Wan, Annabel. Pinaturas na gayam ti farm na. Nukas na. Am-am ti akin kukwa iti day to eh. Wan, gayam ko Seafood High School kami. Kasta ka di? Basit pa ito ide. Ngamita, pinaduras na gayam. Talaga kasta? Agduduma tayo iti wagas. Mangin me, talaga nga umayayon kanyak ti panawan. Apay ka day, sir. Nadagkat pa lang kanyak ni Marshall. Isa pa nagkunak. Gundaway kunda ito eh. Tapno makisindinga dakin ko na. Kat ininot nga ay aywag. Tamakisosyo ak iti farm na. Anya? Nay, kunak man no ni Madam Annabel ti kayat yu akasosyaw. Kadwada ah. Tano makisosyo ak kadakwada adwa. Ad-adan abumaknangak. Anya? Ay, di yu paggida ng dagiti plano yaw, sir. Amang ano marigatan kayo matlaang. Agtalik ka kanyak mang igme. Di mo amo ti kabalak nga ramiden. Isong agtal na ka lang. Agyamanik. Gapot ta welcome kami latangom umay dito farm mo, Marshall. Awan dakes na umay kayo, Annabel. Di uray, inal daw kayo nga umay. Agyamanak manen, Marshall. Talaga ngamin anaasamak nga agpasyar. Ngamin, dahito iti makaagas iti stress ko. Ha? When, Marshall, talaga ngamin ama is-stressak. Apay, adda ka di parikot mo? Malidayanak. Gapo iti kaawan dagiti dadakkel ko. Naggid na daapi musay, gapo iti maysa nga aksidente. Nilola kitang tikat kadwak. Nga masakit mat. Kat inton isublinan ti bulod na abiyag. Agmay may sa akton. Maladingitan na kiti dayta ka sa saad mo, Annabel. Ngamnam na maam. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makatulong amang linglingay kan ka. Agyamanak, Marshall. Gaputanam amo ka. Kat may saka anasaya at apagayam. Awan na nyaman na. Nakasaganak adungag no addaman parikot mo. Di ka agpangado amang iba ka kanyak. Bareng makatulungak. Apay ka day, sir. Kasla mariribukan kayo unay Di nakmanan pagpungtutan mang igme. Nay, awan pa'y matiimbag-bagak nga magpungtot kayo matan adagaws. Wisita ka. Sir, anya ka diti parikot yu aya. Mariribo ka nak nga ron. Apay nga taadyak maawagan niya, Annabel.
Amangan met no kanayonan ijayan ni Marshall. Ay, nalabit akasta, sir. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy teserya tayo itaalawas ang napauluan. Ayat, kan kinabaknang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Vince kan ni Annabel. Tapno nalaklaka nga iwayat na ti plano na. Ngam saan pa'y asinumbatan ti balasang. Nalagipmat ni Vince ni Marshall, iso a pinasyar na daytoy. Kanayon dangarod amapan ka ni Annabel ijay farm ni Marshall. Aging nga nagbalin na singed na Marshall kan Annabel. Iti may sangal daw, agparikot ni Vince. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Ayat, kan kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Apay ka day, sir. Kasla mariribukan kayo unay, Di nakmarin pagpungtutan mang igme. Nay, awan pa'y imbagbaga nga magpungtot kayo matanadagaw, sir. Mabuisit ka. Apay, anya ka diti parikot yaw. Mariribukan ak nga ron. Apay nga taadyak maawagan ni Annabel. Amangan mo't no kanayonan ijayan ni Marshall. Nalabit akasta, sir. Anya? Tinasayaat. Sarungkaran yaw iti mansyunda. Tapno maamuan yun no apay. Tapno saan kayo lang agpampanunaw. No apay adi mo maawagan. Nasayat matanadanon ka dito yung mansyon nyo, Annabel. Pasensya ka, may mayaklatan. Di kamit ngaminan mapan iji resort. Kan di mo sungsungbatan nagtiawag ko. Pasensya ka na. Adala ngamin nakakumikumag. Kasta ka ni? Wan. Kan maysa? Ijay farm ni Marshall tinapnapanak kadagiti naglabas nga aldaw. Mabangaran ngamin tiriknak. Tunggal mapanak ijay. No kasta, nasingad kayo ni titunggal maysa? When means, gaputa na singpat ni Marshall. Wan gayam. Kaya't ko amaamuan. Noon niya di pangadang mo iti idat-daton ko. Vince? Ha, Annabel? Lading itak. Ngamang sapol kalaangan iti sabali nga ayatam. Ngam sapal ako ma. Taag talin na adlat ta ti panagpagayam ta. Anya? Sapay ko ma tamaawatan nak, Vince. Apay, awan ka di apulos ti mariknam apa nagayat kanyak? Lading itak. Ngam dayta ti agpayso. Ne, apay Annabel, kasla nakalidliday ka manan. Naksayan ti stress ko. Gaputa makitak nga ininot a pumiksa ti resort ko. Iso adya ko nin tuloy ti nakisosyo ka ni Vince. Ang amit ha? Maladingita na kiti makitkitak a sitwasyon ni Lola. Annabel, adda nga dati dumteng a panagladingit tayo iti panagbiag tayo. Ngamnaskan kumasaganaan tayo ti amin. Tapno nakasagana tayo amang sango iti anyaman a mapasamak. Marshall. Saan tayo atangal ti biag tayo, Annabel? Iso ano anyaman ti mapasamak kini Lolam? Aklonam ti amin.
Nadagsan ni Tirik na. Ngamawan, ti maaramidan tayo. Wen Marshal, kat agyaman ak unay. Isip ti kastoy. Nanay. Ay, apay ngay akinugtaran yung matanday tatakuray, sir. Kitaan nyo man, nadadalan. Agyaman ka, taday tatakori tinagdasala kiti pungtot ko. Kayat mo kadi atarupam ti kugtarak ha, tapos nakarkaron nga glupap tagong mo. Anyan na ito'y nga amaw. Talaga nagalas ti ugali na. Ay, sir. Anya ka di manan ti parikot yu ay Pinaaynak ni Annabel. Katjak maaklon day ta. Anya? Wan. Anya launa ti din a pangayatan kanya kaya. Saan tayo nga mo, sir? Ni Ma'am Annabel ti makasumbat iti dayta. Anya? Wen, sir. Ang ambay anyaw, sir. No di na kayo kayat, talaga kasta. Jak maaklon day to'y mangit me. Siya kabak nang pinaay na. Jak itulok. Apay kano akas taon ay tipungtot ni Sir Itay. Igmay. Ay, nasakit tinakam na Tapay kanaw. Saan gayam nga inaklon ni Ma'am Annabel ti panagayat na? Isumat lagayam Wen, bakit? Asino ba't ngamin ti mayat ken kwa na ngay? Kano nakapangpangas? Dayta nga rod kahit bakit. Ibagak kumakan kwa na dayta hangam sa anay. Ang mga nusyak pa yan ti pagdasalan ti pungtot na. Adda ibagak kada kayo, madam. Anya dayta, Joven? Amok nga minjay may sa trabahador ni Sir Vince. Katamuyo ka di. Kastaw na iti pananggura na kanukan ni Sir Marshall. Anya? Apay ka no? Ipagarup na kanu nga mina ni Marshall ti makagapo. No apay adiyo inaklon ti panagayat na. Anya? Wen, madam. Taidi kanu na minsan. Tila nang idasdasalan na. Iti sakit tinakam na. Unay matanday dya at tao. Wen, madam. Iso anas ka na pakitaan nyo lakta iti nasayaat. Nga oray diyo ay ayateng. Wen, Joven? Kat agyamanak iti dayta nga impakaamom. Nanay Helen, kasla simbingput ni Madam Annabel anyo. Nadlaw kumot nga rod dayta, Joven. Sapay kuma, tagtultuloy ti kinasingput nan. Wan nga rod, taidikot, ay na, saan ang maawawatan ti ugali na? Kasta ayan, nana. Wan, Joven, kasla inal daw a pagpupungtutan na ni Temyong. Naimbag at hanaanos ni Temyong. Tano sa bali laeng ay na ang mga no tinutupandan. Isumot lagayam anak ko na amis mo ni Madam. Ama ikaw iti kaawan ni Mang Temyong. Ay hun taiso ti kanayon akad kadwa na ide. Agam sa nabale. Agsublinto kano ni Temyong inton malpas na ti as-asikaswan na ijay ilida. Amom Annabel, adan-adlaw ko kani Marshall iti naudi nga ipapantay di farm na. Anya dayta, Vince? Parag ko na, gusto ken ka. Anya? Wan, nadlaw ko na ita. Napota sa bali ti panang mingming na ken ka. Ti lamad-madlaw mo, Vince. Damagak man ken ka, Annabel. Adda ka di mat mariknam a panagayat ken kuana. Wano, iso ti makagapo no apay adilak sungbatan. Ado pa'y tinaskan nga asikaswak. Iso nga awan panawin ko iti dayta abanag, Vince. Nana Helen, Juven, awanan ni Lola. Pinanawan na ko. Madam Annabel. Ano? Pinanawan na ko ni Lola.
awanan sir-serbi ti amin. Awanan ti mangkita iti araramidag. Lola, apay a pinanawan nakmutan. Apay nga imbatin ako hanggang may maysa. Madam, makapaladingit man ti amin. Masapul nga aklunan nyo. Nadano ng tigundaway apan ang isubli na itibulod na abiyag. Iso nga awan ti mabalin tayo. No di palubusan tayo asi pupuso. Podno, tiin ako na ni Nana Helen, madam. Aklunan tayo ti amin, ah. Tapno aginanan ni Lulam. Di nan marik na tirigat iti lubong ayan tayo. Joven. Saan abale, madam? Awan man dagiti dadakkel mo. Kastamatan ni Lulam. Adda kami amang ipatpatagkan ka. Saan da ka, abay-bayan? Madam, manungal dawon tinaglabas. Sipod na itabon ti bangkay, day di Lulam. Kat, kaslasaan kayo anang nangan anaimbag. Kaslaawan nga mintiganas ko amangan, Joven. Eh, pilita matimangan. Uray basit laang, madam. Tapno, saan kayo ako mapsot? Anyan, ti kastoy. Awan lang arudan, dagiti dadakkel ko. Saita, pinanawan nakmutan ni Lola. Ay, makapaliday nga agpaiso, madam. Ngamjay kanayon mi nga ibagakan ka. Nasken nga awatan tayo ti amin. Wan Joven, katagyaman ak. Gapot adda kayo akanayon amang liwliwa kanyak. Kastamat da Maricel, kan Marshall. Uwin nga rod, madam. Talaga na pudno da agagayom. Gaputain may da nakipagrik na. Idi oras ti panagladladingit yu. Ngam ni Sir Vince, kaslasan mo't ngayon may. Awan, Joven. Ay, Ada siguro nakakumikuman na. Naimbag man ta si Mort kakanyak dito'y farm, Annabel. Wan Marshall, barang mailiw-liwag ko tinalaos nga iliw ko kanilolak. Maawatak ti marikrik na mita. Talaga akas ta. Narigat ti mapukawan ni ti kamang ti pamilya. Awanan ni Lola. Agmay sa akon adamang. Iso kaslawanan ti serbi ti amin. Kaslawanan ti ganas kong agbyag. Gaputaawanan dagiti kamang ti pamilya. Talaga akas ta, Annabel. Saan analaka ti mangiliw-liwag iti saum amarikrik na? Ngam saan ka kumaamapukawan iti namnama? Dumteng to ti panawan ang mailiw-liwag mo da kita. Sangwam da kita. Ket kuma, panagtalek mo iti namarso ti agbalin abalangat mo. Agyaman ak kadagita nga imbagam, Marshall. Wen Annabel, maawatak ti riknam, takastamot ti naglabasak. Kasla narigat para kanyak ti mga klon, idi na aksidente mo't dagiti dadakkel ko. Ngam iti pa naglabas ti tawan. Ininot an aklon ko. Ket in kagumaak a pinasaya at ti panagbiag ko. Iso asapay ko ma. Takas takamat, Annabel. Marshall, sapay ko mata, mayat kay tinay tiyo singasing ko. Anya day ta, Vince? Agpadata nga adan negosyo. Ngam, nagdumalang no niya klase ti negosyo. Isa sapay ko mata, mayat kay tinay tiyo. Anyat kayat masawan? Ada resort ko, adamat farm mo. Anya nga tano agsosyo ta. Anya? Juan Marshall, panagkunak, nasaya at tikas ito yung aramidin ta.
Pag tinulungan ta nga imaniharo ti negosyo ta, tapno na bibiit ti pan nakaduras na. Bayam Vince. Pagpampanunutak pa'y anaimbag day ta idijayam. Kasla damang burburibor iti panunot mo, sir. Pampanunutak nga rod ti jaya ni Vince kanyak, nana. Anya ka di da ita, sir. Naku, nana. Akayat na kano ti makisosyo kanyak iti negosyo. Anya? Uwan, nana. Kanayon na nga ibaga day ta kanyak. Ngam sa anak ang makapagdesisyon. Ay na, sir. No siyak lamay sa. Narigat day ta nga ibagbagana. Nana? Hun, sir. Gaputakas lasaan mo't anasaya at ti ugali day di Sir Vince. Kan may sa. Mayatin ti negosyo. Dakkel ti mapaspastrak mo kadagiti lakom adingwen. Kastamot ti organic farm mo. Day tamat nga ron ti pampanunutak, nana. Iso sa anak ang makaikadang. Amangan mo't no sabali ti rantana. Iso akayat na ti makisosyoken ka. Wan nga ron, nana. Ala, agyaman ak iti pamagbagayo. Ngam ala, at dalataken ka amin apangedeng, sir. Ngam no ikonsiderayo ti opinyon ko, pagyamanak launay. Tano siyak lamay sa. Uray di kan makisosyo, tapno awan ti rumso aparikot, iti masungad nga aldaw. Kasla kanayon anapudot ti ulo ni sir. Sigurado gaputa saan unay apagan ano ni Madam Annabel. Kinsan pa'y kano anang ngadang ni Marshall, no kayat nati makisosyo kan kuana. Agom tumat nga minday jay a Sir Vince. Adala nga roden negosyo na, kayat napakisosyuan amin a negosyo, ti akin negosyo. Amumatay dagiti baknang no naduma. Saan da map-map na iti kinabaknang da. Nagalas nga aramid. Ala, di kalatan agtagtagaray inday. Ang mga numangag ni Sir Vince, kahit makapungtot manan kadata. Joanne, sumurot kan kanyak ijay farm. Tapno makita mo ti kinapintas ti farm, tigayam ko. Saanan, madam? Dito yaklatan lugan. Urayan kayo dito. Umay kakit din. Saanan, madam? Iturog ko labiit. Napuyat ka ng pampanunot iti ex-girlfriend ko. Anya? Wan, madam. Sana bali. Sumurotak to intan sa marunong. O sige. Ang ano sam ti aguray ha? Amangan ngamin no maibayagak ijay. Wan, madam. Di ka madanagan. Adda kayo matkayam dito, Annabel. Adda ka dito'y, Vince. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauwan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Diwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Annabel ni Vince, banag ang nagsakitan unay tirik na ti baro. Impagarup na ani Marshall ti makagapo, nuapay asaan asinumbatan ti balasang. Gapu iti dayta, napanunot ni Vince, ti makisosyo kan ni Marshall iti negosyo. Iti may sangal daw, nagranada Annabel kan Vince, ijay farm ni Marshall. Papagayam,
Denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluhan. Ayat kan kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Joven, sumurot kan kanyak ija farm. Tapno makita mo ti kinapintas ti farm ti gayam ko. Saanan, madam? Dito yak langan lugan. Urayan ka dito. Umay kakit din. Saanan, madam? Iturog ko labiit. Napuyat ka ng pampanunod iti ex-girlfriend ko. Anya? Wan, madam. Sana bali. Sumurotak to. Intun sumarunaw. Sige. Ano Sam ti aguray ha? Amangan ngamin no maibayagak ijay. Wan, madam. Di ka madanagan. Adda kayo matgayam dito, Annabel. Oh, Adda ka ditoy, Vince? Juan, adala ko maumay ko ibaga ka ni Marcial. Apag iso, adda kayo matgayam dito. Wan, kahit ko ngamin ti makalang abmanen iti pres ko nga angin. May bagay launay kan katisuot mo. Nakapimpintas ka launay. Agyamanak, Vince. O sige, panawan ka pa dito eh. Kaya't ko ti agrikos iti farm. Kaduan kan, Annabel. Saanan, Vince? Agyamanak lang angan? Sige, agbati kayon dito eh. wan, madam. Pimbana ulatan. Talaga nagbaliw ni Annabel. Sipod na amuna ni Marcial. Kaslalik-likan na kon. Imayag. Taumay kumanan ijaya ti ibagbagakin ka, Marcial. Nasayaat mo timay ka. Gaputa kayat kamat ama kasarita, Vince. No kasta, nakaikad din ka? When Vince, iso apad padaanak ti umay mo. Okat, mayat ka kadit ising-asing ko? Mayat ngagpaiso ti singasing mo. Ngamsapay ko tamaawatan nak iti desisyon ko. Ha? Pasensya ka na. Uray saan tapay nga agkasosyo. Anya? When Vince, tapno maipamaysa tamadlaang ti imatang ta iti negosyo ta. Tanog sosyo ta. Amangan no jak madla masangot iti mulong iti resort. Marcial. Maapresyar ko ti ayat mo ang makisosyo kanyak. Ngamulidag, Vince. Amangan no jak madla kabailan. Sana bali. Tainton nakasagana ako na makisosyokan ka. Pakaamuan kanto. Talaga adinak ikaskaso dahil di ang Marcial Apay ka day, sir. Di nakit din kayat ti makisosyo kanyak. Saan ka no ang masapol? Kasta aya, sir. Kasta unay ti panangay ayok ken kuana. Ngam talaga di na kayat. Aya. Panagkunak, sanak ngagbaligi iti planok. Sigurado nga awanan pagbaliwan ti pangedeng dahil di tao. Aya. Kan adda na sakit tiriknak ken kuana. Gaputa mariknak nga iso ti ayatan ni Annabel. Kasi tinaminsan, nadaron ko ni Annabel iti farm ni Marcial. Aya. Anay kao, sir. Sinipit nak matan. Anya? Anay kao. Aya ka di pa isungbat mo kanyak, ha? Pasensya kayo, sir. Iti sumaro na anapudot ti ulok. Dinaksong-basungbatan iti baribar, ha? Amang ano jak makapagtepul kat anya pa iti aramidakan ka. Annabel, sapay ko matasan kang agpanunot iti sabali, iti dayto yung ipudnukan ka. Anya ka di dayta, Marcial? Ti kinabayag ti kinasingid ta iti tunggal maysa. Mariknak nga espesyal ti lugar mo iti pusok. Anya? Wen Annabel. Inot ang nagrusing ti panagayat ko kan ka. Pudno ka di dagita nga ibagbagam, Marcial? Pudno. Talagang ay ayatan ka.
Katsapay ko mata ipaayan nakmat iti gundaway amang ipakita ti panagayat ko kan ka. Sige. Ikan na kitinaan-anay apanawan. Tapno panunutak anaimbag day ta abanak. Madam, pasensya ka kuman ano, tila madildilaw ko. Apay ka di. Kasla ka na yun gamin, ti isa sarong karni Sir Marshall dito yung mansyon. Kuwana na. Ay, pasensya kan ano, tila ibagbagak, madam. Kinapudno na. Agar-aram ni Marshall. Iso ka na yun nga umay dito yung mansyon, nana. Ha? Ay na, siyak lamay sa. Kayat ko ni Sir Marshall para kada kayo. Gaputan na anos, kun ada na talgan apagsapulan na. Ha? Wun, madam, sigurado anaan-anos nga adayaw, ngam dayjay avens. Talaga ka di asahan nga agbali ti pangibde mo, Marshall? Pasensya kan, Vince. Ngam talaga aday jayan ti desisyon ko. Ha? Uwan, Vince. Gaputa amok amarigata nakto, inton makisosyo akan ka. Nang runa, tadayo ti ayan mo. Awan parikot iti dayta. Ada akmat no bilang? Anya nga iti serbina ang makisosyo akan ka, no di ka mo't matulungan. Anya? Sapay ko man, maawatan nak, Vince. No ngay ibagak agatangag ti uray kagudwa ti negosyam. Uray jay organic formula ang kuma. Ha? Nakarkaro ajak umanugot iti dayta. Gaputa dayta laang ti pakalaglagi pa kadagiti dadakkel ko. Inkarkarigatan da dayta nga impundar para kanyak. Iso anas kan nga aywanak mat. Anya? Pasensya ka na talaga, Vince. Ngamsapay ko ma. Tasaan adayta ti makagapo tapno umadayo ka kanyak. Roses and chocolates para kan ka, Annabel. Thank you, Marshall. Mayat na ito'y pinilim apangananta. Magusto klaunay ti ambience na. When, Marshall, napilik daytoy akla sa restaurant, gaputa kayat ko ang memorable daytoy akan ito. Annabel. Nakasaysayat ka unay kanyak, Marshall. Di ka nagbaliw. Sipod na amo ka. Aging gaita. Kat iti pa naglabas ti aldaw. Mariknak nga agay atakkan ka. Iso anak ko nak, akayat ko ang memorable dahito akan ito para kadata. Gaputay ta. Aklunak ti panagayat mo, Marshall. Agyaman ak unay, Annabel. Ikarik. Ayatan kan ipatag ka iti unos ti panagbiag ko. Kat saan kan tupulos apasakitan. Vince, sapay ko mata maawatan daytoy nga ibagakan ka. Anya ka di dayta, Annabel? May papanday toy. Iti saan ko apanangaklon iti panagayat mo. Sapay ko ma, tasaan ka agumurgura? Ha? When Vince, nang runa no ibagak manan, nga agpatingga talaang iti panagpagayam. Gapo tani Marshall, tinamagpitik iti pusok. Anya? No kasta, agayan ayat kayon ka ni Marshall. Jackie Libak, Vince. Kat kidawag, asapay ko matadi ka gumurgura. Kan di ka kumamangriribok. Sige. Awan maramidak no talaga adinak ay ayatan. Agyamanak no kasta, Vince. Agyamanak no maawatan na. Masakit tinakam ko iti dayja, Marshall. Apay ka day, sir. Iso ti makagapuno apay adinak maayat ni Annabel. Anya? Gaputa agayan ayat dan adwa. Anya?
Ni Annabel ang mismo tinang ibaga kanyak. Ani Marshal ti kaayan-ayat na. Talaga akasta, sir. Talaga siguro nga awan ti marik na ni Madam Annabel panagayat kada kayo. Kan maysa, sana da kayo ti para iti tunggal maysa. Talaga kit dia peste iti biyag ko na dia, Marshal. No awan na dia tao, siya kumati inayat ni Annabel. Sana nasaya at ti gumurgura, sir. Awatan niyo lang at talaga akasta ti ayat. No saan mo agasat, talaga asaan. Angam no talaga apara kada kayaw. Uray ilislisyam. Sumabat saba. Masigurado ka na sakit tinakam ni Vince. Gaputa si kati inayat ko. No kasta, nagaramkan ka? Wan, Marshal. Ngam awan apulos ti mariknakkan ko na apanagayat. Ngam adakan ko no gumura kanyak. Maawatan namat siguro dahi ta, Annabel. Gaputan narigat mo't apilitan ti bagi amang ayat, iti saan mo akayat. Day tangarod kat, Marshal. Sapay la kuma. Kadyak sayangan ti impaay mo, akan nito, Annabel. Talaga nga ayatan kan ipatag ka. Wan, Marshal. Aginayat, kan agpinatag ta. Kan saganaan ta ti masakbayan. Sir, asino ka di ti kain inawag yaw? Nagitibuyot ko, mangigmi. Anya? Apay, di ka mamati akabaalak nga aramidan timbagak. Sir, kunak man no ay ayatan yaw ni Ma'am Annabel. Isu nga rod abinilin ko nagitibuyot ko amang dukot kan ko na tapno idatagda kanyak. Ay, sir, hindi yun patuluyan dahi ta plano yaw. Agbasbasol kayo lang. Di na kontraan no di mo kaya tapaltugak na itamuging mo. Anya, ay, sana, sir. Ngamti kunak lang. Sige, ibaga mo no anya ti kayat mo ng ibaga. Ay, kuha, sir. Ipaayaw ti waya-waya ni Ma'am Annabel. No ay ayatan niyaw. Tapno agragsak mat. Saan matlaang anaragsak ti relasyon yun to adwa. No ipilit yaw ti bagiyo kan kuana. Tatinapod no apanagayat. Kat saan laeng at ibukod na apagragsakan ti pampanunutan na. No di kahit nakasagana nga agsakripisyaw. Nalpaskan? Ibagak matkan ka. Asino ka kumaamang isuro kanyak, ha? Awanin makalapid kanyak. No anya ti kayat ko, iso ti masurot. Jak nagunod ti kinabaknang na. Sa ita, jak manen magunod ti panagayat na. Anya? Ay na, ay denggan na kumamat sir. Saan ada kayaw tinaikari iti tunggal maysa? No di kat isuda adwa. Madam, saan kayo kumapay arum-rumwar? Apay ka di, Joven. Paumay ka no itan, tay am mo ka trabahador ni Sir Vince. Adda ka no umay na ibaga kada kayong. Anya? Anya ka no tibaga na? Basta napatag-abanag ka no, madam. Isasapay ko mataurayon yung. Sige. Sana bale, tawan ti aramida kita nga aldaw. Rikusak lang ti resort. Tainak kitaan no at dapay dagitinaskan ang maaramid. Wan, sige nga rod, madam. Agyaman nak, gaputa inuray nak, Madam Annabel. Tata, da kayo ka diti bagbagan ni Juven, agayam na? Wen, siyak ni Igme. May saak at trabahador ijay Vince Resort. Pakaidayawak ti makamam mo kada kayo, tata. Anya ka diti gagarayo? Saan arumba nga agbutang kakanyak, madam?
Gaputa sakit ka. Isu nga imayak. Taumay ko ibaga ti plano ti amok. Katsapay kuma, tanam na maagmat ti siguridad kaw iti daytoy nga idanon kaw. Anya ti kayat yu asawan, tata? Madam, agan-anad kayo kuma. Gaputa plano na kayo nga ipadukaw kadagiti binilin na atatao na. Anya? Wen, madam. Talaga day tati plano na. Gaputa na amuan na nga agayan ayat kayaw kan ni Sir Marshall. Idi pay lang amen nga agayat kada kayaw. Kayat na launay nga agasawa kayaw. Tapno agtipaw ti kinabak ng yaw. Kunak tupay kada. Adda saan anasaya at aplano day dya a Vince. Agyaman na kiti day tang indano nyo, tata. Katnamnamaan nyo. Saan kayo apulos amaan ano? Awan to ti makaamu nga indanon nyo kanyak day ta abanag. Marshall, masapul nga gan-anad ta. Nakasaok ti may sa atrabahador ni Vince. Kat plano na kano apadukot. Anya? Day ta ti pudno. Dakas ang talaga day a tao. Pudno ti kanayon nga ibaga kanyak ni Mang Temyong. Adda sa bali aranta ni Vince iti pan nakisingad na kanyak. Anyan daya, Vince. Impagarap ko no napudno agayam. Ngam saan mat gayam. Wen nga rod, iso amasapol nga agridam ta. Ti trabahador na amis mo tinangibaga. Asa bali ti ugali day dya a Vince. Kunaklakit din no napudno agayam. Saan mat gayam? Wen, Annabel. Ngam nupay kasta. Saan aday ta kumatimang dadaal ka data? Agtalinaad talat ta akalmado. Tapno maprotektaran ta ti bagita. Talaga gayam ang dagos day a Vince, madam. Wen nga rod, panagkunak. Nagbalatag kanyak ti plan-planwak idi, ijay Vince Resort. Ha? Pagkunaan nyo mo't, madam. Kanayon ko idi atuladen ti resort. Gapo iti apal ko. Inarapaap ko pa iti makisosyo kan kwa na. Ngam jak nagbaligi. Madam. Ngam ita, maamiris kon ti amin. No ikumparak ti ayat kan kinabaknang. Natimtimbang gayam ti ayat, Joven. Pudno, madam. Natimtimbang ti ayat, kunak. Gaputano kinabaknang ti ipangpangruna, nga awan ti ragsak iti kaunggan. Awan matlang sirsirbina. Idinto tano adda ayat. Nawaya ka ang makapagtrabaho. Tapno magunod mo ti kalkalikagumam a kinabaknang. Pudno launay, madam. Papanan niyo ka day, sir. Awan bibiyang mo, Mang Igme. Anya? Isumat. Di mo matlaan mo ti mapaspasamak. Ay na, isu nga rod adamdamag, tadyak amaw. Anya? Katuan mat. Ha? Ada pa panak. Di ka disturbo. Kendi mo latan sa sawon iti sa bali. Ewan, sir. Ang sa dino ngamin ay ati papananyaw. Umadanin, Mang Igme. Umadanin. Umadanin ti anya, sir. Umadanin ti panang tagikwak ni Annabel. Rogyanan dagiti buyot ko tagtignay. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ayat, kan kinabaknang, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo ita alawas a napauluan. Ayat ken kinabaknang dito'y drama tayo ti Masakbayan. Papananyo ka day, sir. Awaran bibiyang mo. Anya, Isumat. Di mo matlaan mo ti mapaspasama. iso nga rod adamdamagak, tadyak amaw. Anya? Katwan mat. Ada pa panak, di ka mang taktak. Kan di mo latan sasawon iti sabani. Uwan, sir. Ang sa dinong amin ayati papananyaw. Umadanin, mangigme. Umadanin. Aha. Umadanin ti anya. Umadanin ti panang tagikwak ni Annabel. Rogyanan nagiti buyot ko tagtignay. Anya. Wan mangigme. Sigurado nga agbaligi nagiti buyot ko. Kat agsangit mo tan iti dara na diya marsyal. Ay, pangasiyaw, sir. Agpanunot kayo kuma, iti maminribaw. Sakbay nga ituloy yu ti plano yaw. Di yu kumapaturayan ti gura, iti kaunggan yaw. Tapno saan kayo ang makabasaw? Awaran ti makalapad kanyak. Kukwak mo tan ita ti kanito. Nakaplano aminan para iti umadanin akalay sata, Annabel. Wen nga rod, Marshal. Katsapay la ko ma, taawan to ti agbalin aparikot. Awan mo't siguro, Annabel. Awan mo't ti ammo ta adakas iti relasyon ta. Iso anaan nayas mo't siguro ti amin. Sapay la ko ma, Nay, nagunag day ta na naay mo. Pampanunutak ngamin ni Vince. Ada amak ko. Amang ano niya ti plan-planwan na. Sapay la ko ma. Tanalaw-lawagan di panunot na. Ket naawat nanti amin. Tapno saanan nga agpanunot iti saan anasayaan. Buisit kit diti kastoy. Awan pa serserbiyo akatultulag. Bay! Nay, apay, sir. Napudot man ang ti ulo yaw. Saan arag baligi dagiti tao ka nang kidnap ka ni Annabel? Sinalbag na gidya sa tao. Saan nga min akas karina ti kayat yu ang mapasamak, sir? Bayan yung aminan. Saan kayo nga agbalin a kriminal? Dakasak no dakasak. Tinapatag. Magunod ko amin na kayat ko. Ti ayat kan kinabak ng akal kalikagumak. Sir. Saan ang maiparbang day ta kunak manan? Di ka nagsayang iti panawan namang kontra kanyak. Gaputa uray anya ti ibagbagam. Desidido akon iti kayat ko ang mapasamak. Umadanin ti panagkalay sa hayop ko ni Sir Marshal, madam. Wen nga rod, Juven. Kastoy gayam terik na. Aglalaok. Anya ka ditirik na ti danda ni maikasar, madam. Naragsak. Gaputak ka maudyanan na. Agsimpa kayon iti ay-ayatam. Angam, adalat talaok na apanagnerbyos. Amangan nga minadarumswa aparikot. Awan mo't siguro, madam. Sapay la kumatakas tang agpaiso, Juven. Ay, siyak nga damot. Kaano ak amang asawa? Juven, asawaan da kanton no baliwam tigaraw mo. Agpakababae ka man ngamin. Sayang, ti kinapintas mo. Kinagwapo ko madam. Juven, agpanunot ka anaimbag. Amangan no agbabawi kanto, inton mabakatan kan abalasan. Anya!
Anya ka diti ko na yung nga ibagayo, Madam Annabel. Kaya't kayo lang ang makalanglang amangan, Nana. Ha? Mas daw kayo siguro iti makitkita yu kanyak. Ang husto ti makitkita yu. Nagbalbaliw akon. Madam. Saan akon akas iti sigod, anala kang agpungtot. Iso ano addaman dagiti banag anakasaktan terik nayo. Sapay lako mata mapakawandak. Ay na, awan ti sakit tinakam ko kada kayo, Madam. Amok magtanasinpot kayo. Sumrula ang tikinat ang sityo no daduma. Gaputaan mo nga apektado kayo iti naglablabasan nyo iti kalabas. Agyaman naklaunay, Nana. Tamaawatan dak. Kasapay lako ma. Taagtalinaed kayo diti mansyon. Nga oray anyapay ti mapaspasamak. Uwan, Madam. Ikarit da ita. Kas iti sigod akanayon ko nga ibaga. Napatag kayon kanya. Ay, kasla na lang daw tayo arim mo rin yung mansyon, madam. Ang mga nuagur-urayan ni Sir Marshall ije papanantayaw. Bun nga rod, madam. Wun karun ka. Nakabaybayan ka tumagabin nga kukunay si Kayo Ben. Kas kalapag-aong. Nakarkaro kamot amang timyong. Ala, saan kayon nga agpinlabhasol? Saan abale ta makauray dayjay? Sa bagay, nanos tinubyo yung, madam. Launay Juven? Naimbag ata iso ti pinili yung, madam. Nagasat kayo kinkwana. Eh, di sumarsaro alugan, madam. Di sumarsaro na. Kita niyo na. Pinalawlawan ta tayon. Anya ti kayo sa uday kay. Mabit lang, Rumarak. Inakasarita ida. Ay, saan, madam? Saan? Aawagam kiti ni Sir Marshall. Ibagam, ang mga yabiti pulis. Wen mang temyong. Ay, pangasiyaw! Di na kami pagharabitan iti dakas. Ay, yati masapulyaw. Tai pa ay may. Basta di na kami tangran. Manang temyong! Awanan ka itibain ng Vince. Sumurot ka lang kada kami, Annabel. Hindi mo kayat nga dasaan na nasayat ang mapasamakin ka. Ayop ka! Saan ka napudno agayam? Imbagak matenken ka. Noan niya ti kayat ko. Ikagumaak agung udan nga uray pakabasulak. Anya? O dadimte nga polis. Kakadwa, tulungan dak ang mangilugan ka ni Annabel. Saan? Di nagkuyudan! Masaksakitan na! Kartingan niyo, kakadwa! Ipatay niyo ni Annabel! Hindi yung kaya't amay sagmak tayo amin! Marshall! Marshall! Ang pagayam tabings! Iso apang asim, di mo ko maaramidin na ito. Nalpasan tinararagsak akan ito, Marshall. Kukuha ko ni Annabel. Marshall! Ang asim, Vince! Di mo ko maaramidin na ito eh. At ako ka pulis, iso arisutin tayo kumada ito eh. Tangal mi ni Annabel. Basit la ka malim. Matay tayo. Saan? Di ka ko magparnuay iti parikot. Itad kunti waya-waya ni Annabel. Uray da kayong tagkalaysa. Basta awan ti madangran kada tayo amin. Anya? Saan? Sikat ay ayatak, Marshall! Di nak maalilaw, Marshall. Dahito iti parakin ka. Dalang kaltong kanya. Baltugan kamit, Marshall. Huston, Mama Annabel. Natalgod, di kasasaad tayo itan. Impanaw dan da Sir Vince. Ganda giti kakadwana. Ti awanan bain, Vince. Damang temyong kan, Marshall. Kumusta dan? Babaw ni ti kasi ti Apo. Natalgod tayo amin, madam. Agyaman ak no kasta. Agikaro day dya, Vince. Sigurado ang maibalod day jay, Madam Annabel. Ngam husto ko man. Punasan yun tigurayo kadakwada. Sana bali.
Saan ka matanaan ano? Jubin. Uwan, madam. Italag tayo latan ti amin iti namarswa. Iso ti makaamo amang ipaay iti katukad ti inaramid da kada kayo. Sapay ko matawan ti pabasulom no dito'y pagbalodan ti nagtungpalam, Vince. Ayop ka, Marshal. Sikat ti makagapuno apay akastoy ti nagbanagan ti amin. Awan ti amok a nagbasulak kan ka, Vince. Nagbalinak a nasayaat kan ka. Ngam nagbalin ka ngamin ama naging bubukod. Iso akastoy ti nagbanagam. Sana may sa ti aldaw. Laglagi pong reta. Inton makarwarak. Agbayad ka kanyak. Di ka kumagsawi ti kasta, Vince. Panawin ko man, tapno agbaliw ka. Husto ko man. San kayon nga agsubang, Sir Vince? Sika kumati agpakumbaba, gaputa sika ti ayan ti parikot. Marinday, No amukla kuma akastoy gayam ti planom, linapdan ka kuma. Jakla impagarup ati gayam mismo akabsat mo ti kalkalabanam. ano ka diti sasawin nyo? Gusto tinangagyo, Sir Vince. Sir Marshall, agkabsat kayo iti ama. Anya? Sana po nureta. Apay nga italang ibagayo. Pudno, Sir Vince. Inlimid mi ti amin. Tapno awan ko matirumso a parikot. Ngam nakarkaro mati napasamak. Iso nga agpakumbaba ka kuma. Map nagkalata kuman iti addaken ka. Gaputa nagasat ka. Tainted lataken ka ni Senyora Felisa ti resort. Nga uray saan nakaapudpudno nga anak. Anak na kayo day di Senyorito Arturo. Iti agsabali a babae. Katgaputa saan na nga intulok nga alaan na ni Sir Marshall. Naggatang itilote a pagbiagan da Sir Marshall. Kanti nana. Nga iso ti farm ita. Kat si kamat Sir Vince. Pimusay adagos tenam. Kalpasan nga impas ngay na ka. Ngam gaputa na anos day di Senyora Felisa. Inala na ka, kat impatag na ka kaspudpudno nga anak da. Anya? Anyan? Apay nga awan apulos na kaibaga kanyak da ito'y abanag. Gapo siguro takayat da kayo a protektaran. Kan may sa, gapo ta natalina ay ti panagbiagyo. Di nang dinakda kamat ti napalabas. Iso pinadakkel na kayo anaimbag. Gamsayang tanagbalin ka dakas, Sir Vince. Sana po nura ito'y. Saan? Agyamanag, gaputa na saya ti kasasaad mo, Mang Temyong. Ha? Sangitan nak mo lagayam, madam. Di nak mo lagayam, palubusan na matay. Si kamat Mang Temyong. Karuruar mo iti ospital. Ngam day tala agang angaw ti among haramidan. Kastala ti biag, madam. Amo mo tanti ugalayk. Niya? Nasiglat na ti madam. Iso ati nakpakatanakan. No nasiglat ka, apay nga ron adi mo nalisyan ti bala. Ay siguro. Sa bali tikit kita akiday. Ay ngam. Anyan ti kinadakas dayay a servants. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Gapo iti dakas a plano na, Mang Temyong. Ngam, imbaglangan ta saan ang nagbaligi. Wan nga rod, madam. Ngam tijak pulos ni namnama. Kati kinapod nung agkabsat dagayam kin ni Sir Marshall. Wan nga rod, Mang Temyong. Naimbag ta saan ang nagbaligi ni Vince iti plano na. Tanuan niya man tinapasamak ka ni Marshall. Isun ti mismo anang dangran iti mismo akabsat na. Tsak maklon right ti anapasamak kanyak. Madadal ti panunod ko.
Pang-asim, aklunam ko matinagbasulam, agpakumbaba ka, tapno makarwar ka dito'y pagbaludan. Nanay Inday, Uray balibaliktad ti lubong. Uray anya ti araramidem. Si babasol ka iti kabsat mo. Kang runaan na iti Diyos. jak maklon aday jela nga marsyal ti mangati o kanyak. Punasa mon ti gura iti kabsat mo, Vince. Tapno malagan day tariknam. Gaputan pasig agora ti marikrik na iti kabsat mo. Iso ti mangirakid ken ka tapno saan nga agbaliw. Katno kastaman ti mapasamak. Agnanayon met nga agtalinaed ka dito'y pagbaludan. Panunuta manaimbag ti imbagak. Agbalin ka kumamat anapakumbaba. No kayat mo pa'y amasirayan tilawag kan mangrugi manen. Tapno maadaan kamat itinaranyag amasakbayan. Agyamanak na nakarwar ako niti pagbaludan. Agyamanak, tanay kanak pa'y tigundaway tapno magisaritakin ka, marsyal kabsat ko. Ha? Inawagan na kiti kabsat, Vince. Wan kabsat. Gaputa day tatirumbang. Iti panagtalinaad ko iti pagbaludan. Naamiris ko abindot ti nararamid ko. Kat sapel ako mata mapakawan na kiti dagas ng naramid ko kada kayo. Nabayag ka na napakawan. Katagyaman ak manong. Gaputan na kaamiris ka matlaang. Wan kabsat ko. Kabayatan ti kaadak iti pagbaludan. Pinampanunot ko ti amin. Kat naamiris ko. Pudno gayam amin apam magbaga kanyak. Isungain karik iti bagik nga agbalbaliw akon. Tapno makapagtuloyak mat iti panagbiag ko. Uwan manong. Saan pa yan haladaw ti amin? Ala, lipatin tayong tinapalabas. Kat mga baruanan tayo mat aminan. Awanan lang pa diti ayan ayat ta, Annabel. Naurnos matlaang ti amin. Wen Marshal, agyaman ako nay. Gaputan na urnusan ti amin. Uwan nga rod. Iso amasapol maten nga asikasunta ti para kadata. Wen. Asikasunta ti panagkalay sata. Tapno matuloy maten. Wen na. Gaputa makitak. Anapudno ni Vince iti panagbaliw na. Uwan, Annabel. Nagkarikanyak nga agbaliwan. Katlipatan ng tinapalabas. Agyaman akno kasta. Asikas wantang arudan ti may papan iti panagkalay sata. Taawanan ti parikot. Nagsakmatan ti panagbiagyaw sa nga pamilya, Madam Annabel. Awanan ti parikot iti amin. Mang Temyong. Marik na ka kumapkapsuta ka. Di kay mapagsirbyan na imbag. Iso akayat ko kumanti agpakada. Anya? Nagpakada lang arudan ni Nana Helen. Sumaruno kayo matamang panaw kada kami, Mang Temyong. Ay, pasensya kayon, madam. Diyak matlaang kabaulanan di agtrabaho. Kaputan lumakaya kaon. Siya na bali tadaman ni Juben. Kanda giti barparaw ang katulong yaw. Ayun, madam. Kasi iti kinunak.
San kayon ang mapagsirbyan ana imbag? Iso nga agawid ako ni Jay lugar may. Nakababain mo't no agtali na edag ni tao. Kat kastoy mo tan, di kasasaad ka. Ala, saan kayo alapdan, Mang Temyong? Ngam itantan nyo kumapay ti panagawid yo. Tamapan kami pa'y mangirwar iti basit agatad, tapno addaalaan nyo nga agawid ijay ili yo. Hey? Saanin, madam? Saan kayon nga aggadgad, Mang Temyong? Tapno addaaramaten nyo. Manglukat kayo iti tersena, no iso. Madam? Wen, Mang Temyong, napatag kayo kanyak, kada kami. Gaputa nagserbi kayo dito mansion iti lasod ti mano atawan. Isong agsubad kami, mat. Nang runa, takanayon ka nga apaan idi. Ay na, hagyaman ako na madam. Talaga nasaya at kayo. Iso alam na lab ka kahit. ay katsapay ko ma. Tabindisyonan da kayo pa'y tinamarswa. Gapaw, iti kinasaya at yaw. Ditan papagayam tinagibusan, ti seryetay ita alawas na napauluan. Aya, ken kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Randy Castro. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 22. No agtrabaho ka iti pagimbagam, magunod mo ti panagtalag kan panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkal abiddot ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Itata na tong palti arapap mo nga agtugaw kas mayor dito'y ili tayo. Aramidem mo't siguro ti pagrebangham para kadagiti tattao. Siyempre ngem pagsublik pa'y dagiti gasto. Iso ang nagiwaras ka iti kwarta, iti butos. Kasta ka di? Kasano ko ti panangabak ko no awan puunan nga enroar ko? Banag, asaan ang nasayaat? Kasla inalilaw mo dagiti tao, iti kasta nga inaramid mo. Apay kung mga inalilaw ko, inikak ida iti kwarta. Ginatang ko ti butos da. No nangirwar ka man iti puunam ako nam, saan ka kumanga agaramid iti pagbasulam? Anya? Apay kung mapagbasulan, kat nagbanugak ti kwarta nga inwaras ko. Subutak babaan iti buwis dagiti tattao. Ang madiday ta akapanunutam, Berto. Maibilang apanagtakaw ti kasta nga aramid. Rugihamon ti agaramid iti project proposal. Tapno adda pa kairanudan. Alaanak matin a kontraktor. Tapno kukwata ti madispalko ta apundo ti proyekto. Sige, Daddy. Ti kalsada nga agturong iti sulsulinek a lugar ti unaan tayo. Palawaan kan pasiminto tayo. Mayat dayta na panunot mo. Dakel apundo dayta. Mabayag basit a panagtrabaho. Da kayo ti pagparangak a kontraktor. Nagsaya atin, anak ko a mayor. Apa man nga anugutan dagiti sanggunyang bayan ti project proposal ko.
aramide kon ti resolusyon tapno mairugin ti proyekto. Ket mabalin kong tumeten apaggunayen dagiti trabahador ko. Saan nga ammo dagiti aga mga addaak itilingad dagiti masetas itay. Nangagkuti saritaan da. Sino nga gama? Kananya tinanghig mo? Jay among taakabarbaro a mayor kan ti amana. Isugayam nga dakot siya di taarubayan itay. Idi nakitak a nagsardeng ti kotse. Napanak itilingad ti masetas. Taad da jay lakay iti hardin da iti sirok ti daklamangga. Kat? Anya tinanghig mo ako nam? Adda kanun to proyekto da. Palawaan kan pasimento da ti kalsada nga agturong iti sulsulinek. O di managsakan to dagiti bumarangay no kasta? Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Pakitaan ta ida iti nasayaat. Bareng alaan da kang agtrabaho. Isupay at isweldom. Imbag ta nagranata yu dito ayan ti masetas yun, Nana. Adda ko makidawak ka na kayo. Anya kadiday tabalasang ko. Into kumano adda proyekto ni Mayor. Alain nyo kumamot anila kay kong agtrabaho. Saan ko ang madesisyonan dayta? Balasang ko. Ngam ibagaklat ta kanila kay ko. Wen ko manana. May santo kumaatrabahador niya asawak. Tawan mo't ngamin mas nup at trabaho na. Jay lang panagtaltalon na itibasit at taltalunan mi kada kayo. Bayam ta ibagakto kanila kay balasang ko. Agyamanak, Nana. Sapay ko mataalaan na akas trabahador ti asawa. Nagdaras ang apruban ti proyekto ti anak ta. Mangrugin ti trabaho. Malagip ko gayam. Kinid daw ni Ami nga alaam kano nila kay na trabahador iti kalsada. Panagtalon lang ti trabaho nga amuday jay a tao. Ang mga numabaybayan na ti talon no alaak kas trabahador. Ngam kasapulan damo ti trabaho, kaasi damat. Ngam numabaybayan na ti talon. Ad-adda nga awan mabingay ko nga irik iti taltalunan na. Uray agtrabaho ijay kalsada, agtrabaho latamat ijay talon. Saan na mabalin? Jay talon ti intunar na. Kasanungay ang may pamaysana. Tapnod adu ti bagi tayo. Basitin tayo ti simento. Apang simento tayo, tadi. Dayta kumama ti bagakan ka. Awan mati umaymang bantay no agtrabaho tayo. Dayta ti aramiden tayo. Agsipod tada kayo ti kontraktor. Da tayo ti aggatang kada kita amin a materialis. Very good. Uray basit lang a semento ti maaramat. Basta malpas. Ayusen. Wala, kasanungay nga adu ti maala tayo, no adu asimento ti maaramat. Isu at ti alaan at trabahador, kat dagi tayo mabalin tayo apusi-pusen ti ulo da. Dagi ti sigod na trabahador ko. Una, daddy, sana mabalin nga alaan dagi ti agin lalaing. Nanggagko ti saritaan nyo kan ni Daddy itay. Apay ko manunanggag mo, aber. Saan arumbang ti plano yo ang mga ramat iti basit a semento? Tapno ad-ado ti kukwayo. Panang dispal ko iti pondo day nga aramid. Panang dispal ko asasawan? Kasanungay amasubot ko ti gastok iti nagkampanyaak no jak usaran ti utak ko ita. Ngam no basit to ti semento iti aramidan nyo. Madadahal adagos ti semento nyo a kalsada. Aramidan minto manan Sabali manan apondo. Panangluko iti tao day nga aramidan nyo ka ni Daddy. Di ka makibibiyang. Di ka agbalin akong trabida iti plano. Ngam maditikas nga aramid yo. Dumtang to ti panawon amaduktalan day nga aramidan nyo. Tengal mitingiwat ti amin a trabahador. Nang rugida mo tin ang nagtrabaho iti kalsada. Inka agaplay kin ni Tata Guryong. Nang rugitan? Ay,
Padasak man nga ron ti mapandita balayda, no sumangpet ni Tata Goryo. Unala kay, nalpas tamot din ang nagaikan ti ruot na di talon. Awan mo ti aramidang pay ita. Imbagamat idin kininana selya. Apay nga, adidak binagaan, tapno inakmat nagtrabaho. Nalipatan na nga tangay baga. Sana bale, mapanak to inton malam. Di na kapay lang nga taawatan. Katalunan na ka. Kun kaaruba tayo pay ita. Mamuantan to dayta, kalpasan ti panagsarita mi. Nakaumay ka mat, Mario. Adda ka di parikot, iti taltalunam? Kuha tata, nadalos, ken na lang to dagiti rap may. Kaya't ko kumamat ti agtrabaho iti kalsada. Anya? Saan ang maarado ti kalsada tapno umay ka ijay? Ijay talon tinakaisang ratam. Saan nga iti kalsada? Sa anak mat nga umay agarado iti kalsada, tata. Umayak makisiminto. Awan pa'y padas mo nga agsimento. Trabaho dagiti para simento da ijay. Saan at trabaho ti manalon? Nawatam? Mabalin ko mat ama suro-suro ti agsimintaw, tata. Anya? Saan na pagsursurwan ti proyekto nga imatunak? Jay talon ti into naram. Tama nga no nagbasit to kidima, titan mo abingay ko, no di mo taripatwan ti talon. Mami, imbag ta nagsabat ta di terwar ti simbaan. Imbay ka madgayam na kimisa. Amuyo ka di ti plano da Berto kan daddy. Maipapan iti semsementuan da kalsada. Apay, anya ti maipapan iti semsementuan da ako nam. Basit ka no ti ilaok da asimento, mami. Anya? Ay, saan arumbang ti kastang aramidod da? Dayta nga ron ti ibagbagak ka ni Berto. Sana nasaya at akapanunutan ti kasta. Panangluko iti pada at tao ti kasta. Mami, agtinulong ta amang bagbaga kadakwada. Ay, wan, balasan ko. Sapay ko matadenggan data. Kumusta gayam tinapanam ijay balay da tataguryo? Di dakmat kahit nga awatan. Ije ka no talon dati nakaisang ratak. Nagalasan. Ay, amum ka di. Nakita ka nagsarita da na Celia kanti asawa ni Mayor Ijerwar ti simbaan. Anya nga tinagsaritaan da. Nakita da ka kadi? Saan? Naglingadak iti ayan dagiti masetas. Ngum nangag ko ti saritaan da lakay. Nanyaman tinagsaritaan da. Awanan pa ka inaigan ta dita. Ngum madi tinaduktalak. Imbaga ti Mayorang adda nagtulagan kanu da tataguryo kan ni Mayor. Anya nga dita nagtulagan da? Basitin da kanu ti ilaok da asimento iti simsimintuan da kalsada. Jesus, panagsawra ti kastang aramidan da. Talaga pa nagsaura. Tapno kanu ado ti mabati apundo amaalada. Dakkel tinaalata iti dayjay a proyekto. Adan tumanan isa runok a proyekto, Daddy. Da kayon tumanan ti kontraktor, ha? Ay kaduna, basta da proyektom, siya ti alaam a kontraktor. Ariglado, kwarta manan ti pagbingayan tanong ko sano. Kaya't anyamanan ti isa runom a proyekto. Adupay, ngam kita aknon niya ti umuna, Daddy. Agawaam nga ruda, tatno addamanan pagtrabahuan. Addamanan maliksab a kwarta. Di kaya kapura, dumteng tayo dita. Kalkalpas manen ti kabarbaro nga inaramidyo. Kurang lata ka di ti inkabilyo a semento? Anya kuma ti pakasang naram iti proyekto mi. Ti trabaho, ti panunutem. Madanagan na kiti aramidyo. Kasano, no ada makaibaga ijay gato. Anya kumangay ti pamanaknak dayta kunam amang ibaga? Kasano, no ti pasamak ti mangi parangarag. Awan lat di mo pagdandanagan. Ammo mi ti araramiden mi. Nalaeng kami nga agama. Sapay kuma, tawan ti pagbabawyan nyo iti odina.
Awan na pulos ti pagbabawyan mi. Saan kan asumanao? Ay, nalayos ti pagay tayo. Anya pa'y ngay ita ti maapit tayo. No ko man nagtrabaho ak iti kalsada. Ganda ko man nakasagana nga igatang iti bagas. Dahito ita tirigat na, no talon lang ti trabaho. Mayat ko ma, no adda sideline, tapno adda met pang namnamaan. Kasto tirigat na to panagbabagyo. Madadahal ti mula. Uray ko man no aginit manen adagos, tapno saan nga agtubo dagiti pagay. Kung saan nga ginit adagos, madadahal talaga dagiti pagay tayo. Kan awan meten ti maapit. Awan ti bingay ti akin talon, iti taltalunan tayo. Hello, Barok. Nakaawag ka mat? Ado ti mawag ang nagre-reisi ko, ha? Dinadaal ka no titudo ti na semento a kalsada, dadi. Pudno nga ta, nadadael ti kalsada? Pada sa mamangibaw ni ti mangkita no pudno ti report na. Inawagan nak ti staff ti kowa. Apay ngay nadadael? Kat nabiit pa'y na semento. Isungarot amang ibaon kayo iti mangkita no pudno ti report da. Ang mga nuinyawag laang ti oposisyon, tapno dadaelen da ti trabaho tayo. Day tama ti atap ko. Aggunay kayon. Tapno kita nyo nagpaiso tinaawat da report. O sige, Barok. Anya nga ita, mabalin nyo kadipay nga ibaga a hosto ti inkabilyo a semento? Di ka man sumanao. Tamaimbestiga kami kano intun bigat. Adulakit di ti agdwa-dwa. Tanabiit pa'y laang ana semento. Ngamkas jay mo tinagbanagan na. Adon tinadismaya iti inaramidyo. Basol day jay anapik sa atudo. Uray ka na yun ti tudo. No hosto ti semento ngayon kabilyo. Saan akas ka rin na amadadaal? Ita, adda maaramid nga investigasyon. Kasano no maduktalan akurang ti semento na? Maduktalan dalakid di, no taltalan da ti semento. Kunadag iti tattao analaka kano amaburak no kasjay. Napanagnagan akurang tinaikabil a semento. Iso ang nadadaal ti kalsada. Masuspende ka kat nga rod iti manuabulan. Ay, bayadam pa iti nadispal ko a kwarta. Babai naklakit nga rod. Siguradong enton kumandidato ak. Awanan ti agtalak kanyak. Sayang ti posisyon mo. Tasaan mo nga inusar iti nasaya at awagas. Wala rod, dadi. Agbababawi ak nalpasan. Maawatan nyo mat siguro. No apay nga imbagami ka ni Mami, asaan kayo kumaamang saur? No di mga kumakan ka. Awan ko maday ito aparikot mi ka ni Daddy. Kapilitan na sangwon ta ti dusa ta. Bayadan ta pa'y tinadispal ko ta kwarta. Kababain pa'y. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga adda iti udi. Di ka agaramid iti saan ang nasayaat, tapno saan ang mapukaw ti respeto, kan panagtalagkan ka ti sabali at tao. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 6 kan 7. No erugi ti maag ti makisupyat,
isarsarak na ti pan nakakabil na. No agsao ti maag, dadaulan na ti mismo abagina. Dagiti sauna ti mangsilo kankwana. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Apay-apay narot kan binuras mo ti manini tatang. Ang mga nudusaan na ka. Kasano ko madusaan nak? No di namat amo asyak tinangala. Oy, di ka kamkamali amang ibaga. Saan ka kumaabas ta agala itimulan ni tatang no di mo ipakada? Agungot tumanen. Ipakadak man wano saan. Di namat lang kayat. Iso nga alaklatan. Wan ngam isarasarak mo ti panangkabil na kan ka. Kasjay namat talaga. Nakauyo-uyong. Iso nga agungot taarak kan sigarilyo ngamin ti pangigat-gatangam no ilakom ti mula na. Di nakmat ngamin ikan iti kwartak. Di libasak. Ngam kaasi ka adusaan na. Uray dusaan nak. Nulakit na nabartakak. Saan ko matla amarik na? Basta saan mo nga ibagbaga, tapno na sayang at kakanyak, Lili. Naggapuak ije nagmulaan iti mani. At damot na naparot. Asino nga ta tinagtakaw? Ne, awan ka di tinadanon mo at tao ijay? Nagdamag ka kumaa no nakita da. Awan nga ron tinadanon ko. Makitak laang no asino tinangala. Pagbabawian na tinaramid na. Asino nga tangay tinaturad ang nangalalatan iti saan na amula. Ado ka di tinaparo? Medyo. Kalalaingan na no ilako na. Mabalin na nga igatang iti manu a kilo abagas. Medyo ado nga rod no kasta. Ay, padasem ti agdamag. No asino tinaglako iti mani kadagiti negosyante nga aggatgatang ditoy. Kasanon no addamat mula tinaglako. Saan lang matasisyak ti agmulmula iti mani? Sa bagay. Bye-bye amon. Saan mo abasol? Ti basol na. Saan ko abasol? Ngam siyak tinatakawan. Nene. Agat arak ka mat, Johnny. Napigsa talaga ti agong mo, tatang. No aso ka kuma. Sikatay makon ko na a watchdog. Sa dino tinagin inumam. Sumbat! Ije baso, tatang. Anya? Ije ka di store ni Itang, tatang. Sige, dita kayon. Di nakadaywan. Kasarsarita ka. Di nakadaywan. No di mo kaya't akabilan ka. Ni tatang mat. Nakauyo-uyong. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Sumungbat ka. Kiniitang, tatang. Anya? Kasano nga inikkan na kaniitang iti kwarta? Kat iso ti aglaklako iti arak? Aday lako kiniitang. Ay, kuwagayam, tatang. Si kagayam tinang parot iti mani. Iso ti inlakom nga inggatang mo iti arak. Tapno agnakam ka. Daytoy. Tatang, saan na maulit? Basta ikandak to na iti kwarta no dumawatak. Anya? Kurang ka di pa iti inaramid ko? Ha? Kayat mo pa'y? Ay, saan nasakit ti madanog. Hustong tatang. Salbag kakit di. Apay ka di adinaanog mo ni Juni itay bigat. Kasano, nakainom iti arak. So adinanog ko na. Dinamag ko no nangalaan na iti inggatang na. Kat, nangalaan na ka no? Ay, dayjay. Naigalis ti dila na. Naibaga na nga addain lako na. Isulagit di tinang parot iti mani kat inlako na. Ay, una yan ni Juni. Ay, pangkitaam nga awan manaknakam na. Di na dengdenggan ti pamagbaga. Ay, di mo ka di madlaw. Nga uray ka na yun akabilam kat awan pagbaliwan na. Kasano kat maagmat. Saan ka di amay mayat no bagbaga amlatan itinasaya at awagas. Ay bareng no isutidanggan na. Ad-addaan natangkan ti ulo na, no kanayon amakabil. Saan kumatkat akabilan, no saan agapo iti aramid na?
Itataawan ni tatang mo diti balay. Kasarita ka na imbag, Juni. Ibagamon na niya tibagam nanang. Tadapay papanak. Di mo ka di madlaw. Amanipod na sursurom ti uminom. Kanayon mo nga ulbudan ni tatang mo. Saan ko nga ulbudan? No saan anaimot? No dumawat ak iti kwarta? Di nakikan? Wen taarak mo ti pangigatangam. Ubing kapay. Ang adan bisyo. Lakaya ko nanang. Saanin arumbang agatas ti inumak. Arak tapno enjoy. Haminamaag ti kasta akapanunutan anak ko. Isung agbaliw kan, tanasa papay. May mayat ti agbyag anaragsak nanang. Aramidan ti pakaragsakan tapno enjoy ako nada. Apay, in-enjoyem ka di ti panangdadael mo iti bagim. Saan anasaya at ti kasta, anak ko? Naragsak ti makiinom iti barkada nanang. Dumngeg ka kumamat iti sao, Junay. Naburas matan ti daduma maista. Asino nga itinang buras? Ado ka di tinaburas, lakay. Medyo. Siguro, may sasakaw. No may sasa ako, kaawatan nga inlako na. No kinnan nalaeng, saan akasta ka ado? Asino nga tatinang takaw iti maista? Hay, marwamon day tatao, naturod ang mga lay ti saan na akukwa. Padasak man ti agdamag kadagiti ka aruba. Ang mga nuada nakita da nagburas iti mais. Nuranta na ti agtakaw, apa ipakita na pailaeng aya. Idi awan ti makakit-kita, sana innala. Ay sinalbag day tangag tatakaw. Naimbag ta na sabat ka, barong. Anda ka di masapol mo, tata. Agdamag aklaan ko ma. Ang mga nuada nakita managburas iti mais iti kamaisa. Tinakaw dati maisyaw. Ado ka di, tata. Ay, mabali na may sasako siguro. Sayang pa'y dayja at tinakaw na. Di nalaki na asyan mo tinagmula. Nagawan kat apuson tinagtakaw. Maag no asino man. Kasano nga ta maamuak no asino tinagtakaw. Ay, nurabiida at tinakaw, tata. Awan tinakakita. Ay, saan mo amaamuan Kapilitan na burase kung tinabatbate, tapno adamot ilakaw. Ang mga nusublian na atakawain, awan kat ti magimulak kadagitiin mulak. Nasaysaya at pa'y, tata. Tasayang, no takawon da pa'y. Apay anabartag ka mano. Inton sumangpat ni tatang, makita na ka anabartag. Kabuting ko yan ni tatang. Di rin man danugin na. Di nakamatdanugan ka't nawan basol mo. Basol ay ang amin ti uminom. Sanda kumamot nga garamid ka, naglako iti arak, no basol. Maditi ka na yun nga gininom, ano. Ang mga numakala ka iti sakit mo. Abay nga sakit dagiti sana mamartag. Ijam kit din ti ka na yun nga aginom. Di mo ka di kasyan ti bagim. Kakasak mo da. Isungarod nga uminom iti arak. Takasapulan ti bagik ti alkohol. Tapno matay ti mikrobyo. Sabali ti alkohol apagpatay iti mikrobyo. Isumot lang iso. Iso nga ugasak ti buksit ko baba ni ti arak. Tapno matay dagiti mikrobyo. Ay, saan ka amakaaw-awat, manong? Ti salbag. Agur-urok tanabartag. Paymantaringak. Juni! Na, tasan amariing? Payman. Juni! Adauram! Ay, anti uram tatang. Ay, unay kan. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Naglawak iti mais. Ay, saan gayam tatang? Aha. Si kagayam tinangtakaw iti maisda tata Tomas. Saan ko mat atinakaw tatang? Impakadak mat. Di nakulbudan. Tanay baga kanyak ni tata Tomas. Nga adda nang takaw iti maisna. Si kagayam.
Impakadak mo ti punti mais tatang. Anya? Di mo ipakat kanyak ti kinamaag mo! Anay ko, gusto na tatang, nagsakit di madanog. Amok ang nasakit. Kat barang agnakam ka. Maag ka. Gusto tatang, di na kumandanugan. Saan ka di nga imbagakan ka? Asaan apan ang dangran ti pan ang disiplina iti anak? Ad saan ama isuro, nujak ikan iti pagnakman na. Ngam namin adon a kinabil mo. Adda ka di nagbaliwan na? Anya nga ro di aramidak. Baybay ak, ang mga ramid latan iti kayat na? Saan akas ti kayat ko asawen? Saan ka nga agpungto tadagos? Kasaumpay ti anak ta, sakbay, adang ram. Makauma nga ro dun ti ugali na. Intun kwan. Ay. Pangaasim ko mamot. Anak tapay laeng ni June. Ay. No ibusan na ti pasensya ka. Ay. Saan ko nga ibilang anak? Pangaasim. Saan kumot nga ipalubos no kasta ti aramidam. Anak ko ni June. Manong, apay akadon di agtatakaw iti kalding. Ha? Dakas ka di ti makigayam iti tao? Tao mo't da dya. Ang mga numairaman ka iti kinadakas na. Liklikam day dya a tao. Dayamat tawa dakas. Naragsak tupay da dya akad kado ah. Liklikam ko mamano. Ado di ti pakigayamam asaan aday jay. Asino ko mga roti pakigayamat? Padi? Wano pastor? Ni manong mo't. Puro rin narabaklat amom. Amok nga amom ti dakas kan saan. Anya ti kayat mo? Di ka na yun na seryoso? Ay madiading ko. Nalaklaka ka amatay no seryoso ka. Nalakumot gaya man amin ama es, lakay. Una, tapno data o ti mairanog iti nagbambanugan, saan ket at yagtatakaw. Ijay nga rudan nagburasam ti pangipanam kadag iti baka, tapno makapanganda ijay. Awan bakit, ipangko ida ijay, impatpata kun ida iti mais, tapno ijay dalatan linaw. Ibatim ka di dagiti baka ijay no rabi eh. Una, ta ijay matayan ti kanenda. Imbag ano saan asumurot dagiti urbon iti sabali a baka? Saan mo ta pumampanaw dagijay? Saan da apanawan ti inada? Apay nga awan ni June iti idana. Anyapay ngay, napan nagbalog Amo mo tanda diyang anak mo. Awan tinasayaan nga amo na. Day talag balbalog. Ngam napanan na ngay. Saan mo't apo mampanaw iti rabi eh? Ay na, awan lat di mo pagdandanagan. Sumangpat tumatlaeng. Sabali ti agparparik na kanyak. Anya kumangay dahi ang agparparik na kan ka. Pagdandanagam tumat di anak mo amaag. Sabali nga ron ti mariknak. Kaslada na kas anapasamak kan kuana. Kat barang agnakam no adama di mapasamak kan kuana. Anya? Anyat klasim nga ama. Kanayon mo lang arudan akabilan. Itataawan. Awan pa'y dadanagam. Karaman ka nun ni June kadag iti barkada na anang takaw iti baka ni Tata Tomas. Isungain nala da ida ijay police station. At dadan ijay pagbaludan. Anya? Pagbaludan ko nam. Kasta nga rod. Pangasim ko matain takitaan. Agrobataan tayin takitaan ti anak ta. Ubing di anak ta mabalod. O sige, mapantay di pagbaludan, itamatlaan. Kumusta kan dito'y pagbaludan? Tatang, ilwarnak dito'y. Nagrigat gayam ti mabalod. Ikarik, agbalbaliw akon. Basta tulungan dak makarwar dito'y pagbaludan. Pangasim tatang. Ikarim nga rod, anak ko. Nga agbalbaliw kan.
Saan kan akabilan? No agawit tayo. Basta agnak-nakam ka kuman. Uwen tatang, ikarig. Naamiris ko abidot dagiti inararamid ko. Narigat gayam ti agyan dito'y pagbaludan. Jack pulos kayaten ti agsubli dito'y tatang. Sumagsingsing putakon. Saan tay ko mga urayan nga adama di ang mapasamak, sakbay nga intay agbalaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.